Kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nĩna ũtanu nũndũ wa kũkomana naku yĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya mwaka ũũ kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa vaa nthĩnĩ wa nyũmba nene ya kũtangaasya ya Mũtongoi. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ, twĩthaa na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twĩsye maũndũ ma kĩũteti ala methĩiwe maikĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na Kenya yitũ yonthe. Lilikana kana vatielye o vakuvĩ myei 6 na nusu nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwalika nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa matukũ 9 mwei wa 8 mwaka ũũ. Kwa ũkuvĩ nĩ matukũ 204 matielye nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwalika nthĩnĩ wa ũsakũani. Na twendete ũsakũaninĩ, no nginya maũndũ ma ũteti makavikĩa na kwĩyumĩlya. Nũnoonie maũndũ o tondũ manethĩwe makũnĩka vaa Ũkamba, mbũmbano ilĩ syatwaĩw'a, ũmbano wa magavana na ĩndĩ ũmbano wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ ũmbano ũngĩ kũya vomanĩ ya Mũsumbĩ State House, vala ndongoi imwe o sya Ũkamba inethĩwe syavika vo, na twĩ na ũmwe katĩ wa ũla ũnavikĩte ũmbanonĩ ũsu nũkũtavya nĩ kyaũ kĩnethĩiwe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na yu nĩ na ũtanu. Kĩndũ kya mbee mũsyaĩĩsya, tũnamba kwambĩa, nenda kwamba kũũtũngĩa mũvea wĩ mwanya mwĩthukĩĩsya mũno mũno wa Mũtongoi FM, nũndũ wa ũtũkwata kw'oko kyumwa kyu kĩmwe kuma twambĩĩa kameme kaitũ ka wasya ka Mũtongoi FM wakyumwa ũnavĩtie, nũndũ kameme kau kasiw'e wakyumwa. Nĩtwonete wendo mũnene mũno kuma kũla mwĩ na kuma nyũmba nene ya Mũtongoi, twĩasya kana nĩ mũvea wĩ mwanya. Na ĩndĩ nĩenda kũũtavya kana kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi TV na kau kangĩ Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ketha wĩ ngalĩko sya Kĩtui na mawĩthyũlũlũko, frequency ya Mũtongoi kana ithimi sya kĩsevenĩ nĩ 103.3 FM, 103.3 na 103.3 no ĩkũvika nthĩnĩ wa isio kauta sya Masakũ ta Mwala, Masii, isio imwe sya Masakũ taũni, na ĩndĩ twĩthi kũya Makueni na mawĩthyũlũlũko nĩ 100.2 kana 100.2. 100.2 nĩ ithimi sya kĩsevenĩ ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko. Na ĩndĩ twĩthi ngalĩko sya kũya Voi, Taita Taveta na kĩsũanĩ ĩtheo kana South Coast nĩ 102.9 FM, 102.9 FM. Isu nĩyo ithimi sya kĩsevenĩ sya ngalĩko isu. Na o ĩngĩ mĩtandaonĩ, nthĩnĩ wa mũtandao wa website twĩthukĩĩsye kwĩsĩla www.mutongoifm.co.ke, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi FM. Na twĩkĩla ngalĩko ĩno ĩngĩ ya TV nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Subscribe nũndũ kwa oyu kĩlungu kĩĩ kĩ live nthĩnĩ wa YouTube yitũ ya Mũtongoi TV/FM Official, na ĩndĩ vaa nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag twĩtũmĩa ĩkũmbĩ ya siasa ũmũnthĩ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa website, ngalĩko ĩno ya TV nĩ www.mutongoitv.co.ke. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, navikĩĩa na kũvingũa ĩkũmbĩ ya siasa, na ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ngwatanĩo ndeelu mũno ya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, kana elusive political Kamba unity. Ngwatanĩo ya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba ti ndũmu ũndũ vaĩlĩte kwĩtha vailye, na kĩu nĩ kĩndũ kyenekee nesa kyeninĩ kana ĩ ngwatanĩo yo ti ndũmu nesa ũndũ vaĩlĩte. Maũndũ asu nĩmo tũkwĩtha twĩthoima kwa wĩthĩanu tũmanye w'o nĩ kyaũ kĩũtuma ĩlembeta yitũ ya Ũkamba tũtetha na ngwatanĩo, na nĩ ata vatonyeka wĩsethĩa nĩtwetha na ngwatanĩo, na nĩ ata tũtonyeka wĩsethĩa nĩtwalika silikalĩnĩ. Aeni makwa nĩmavikie onthe me vaa, o tondũ ũkwona yu nĩ mwanya woo, nĩngũmũnenga mwanya wĩsethĩa nĩwamamanya. Na ĩndĩ ngũlilikany'a kana namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Ndavye ũendee kwĩloela TV wĩ va, kana ũendee kwĩthukĩĩsya radio wĩ va. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, na namba ya kũkũna simũ yĩ vaa kĩoonĩ kwaku. Namba ya kũkũna simũ yĩ vaa kĩoonĩ kwaku, na kwa andũ ma radio nĩngwĩtha ndimũnenga ĩ namba o twendee na kĩlungu, andũ ma Mũtongoi FM. Na yu atongoi ti karibu mũno nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ndiamba ũmũkethya mwaka mweũ, nũndũ inyw'onthe mwaka ũũ tũyonana. Ĩndĩ Ngai nũtwiĩte thayũ kuma twatiana mwaka mũthelu. Na ĩndĩ twalika ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ĩwĩ mwĩ athokye mũno, na nĩenda twambĩĩe o vaa, tavya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya masyĩtwa maku. Yeah, asante Erastus. Masyĩtwa nĩtawa Anthony Kĩng'oa Ngunga kuma kũya Mavoko. Na nengĩ, o tũu watwendea mwaka mweũ, nakwa nĩkwendea mwaka mweũ mũseo, na ndiendea TV ya Mũtongoi na radio ya Mũtongoi mwaka mweũ mũseo. Na twĩ na ũtanu kũmanya kana ũmũnthĩ ũũ twĩ live kwa TV na kwa radio, nĩkwatie mwaka ũsu ũngĩ mwaendee na kũseũvya nũu nĩkĩthĩwe. Na ndimende andũ onthe ma Ũkamba mwaka mweũ mũseo. Na tũilika siasanĩ sya mwaka ũũ, tũilika na mũuo. Nũndũ nĩyo nĩvyũvie ĩnzeve yũkĩlya ĩmbyũ mũno mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Na nĩkwatĩ ũu tũendee nĩtũkĩla na ndongoi nzeo tũvika mwei wa 8 matukũ 9. Tũendea mbee. Kwoou ti ũseo mũno na ti asante mũno. Na ndiũmendea asyaĩĩsya na ethukĩĩsya onthe ma Mũtongoi. Okay. Mwaka mweũ mũseo. All right. Thank you very much. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Mheshimiwa Anthony Ngunga. No twĩthĩtwe nake ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ maũndũnĩ meũkonya siasa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa kuma kũya Mavoko. Na ĩndĩ katĩkatĩ ũmũnthĩ nĩmwona ũthyũ mweũ. Yu mwanya nĩ waku. Kethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Erastus, asante mũno nũndũ wa kĩwĩonĩ kĩĩ kũnthokya nĩ kenda nũke kwĩthĩwa nĩ kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ asante nũndũ wa kũnthokya, na nĩngĩ nĩngwenda kwasya nũseo mũno vyũ na kwĩkwatĩsya Akenya na Mũkamba vala ũĩ mwaka mweũ mũseo, na o ĩngĩ kũmũnenga pongezi nũndũ wa kwambĩĩsya radio, Mũtongoi Radio. Asante. Ngĩmwĩkwatĩsya kwĩthĩwa mwĩ na ũtangaasi mwaĩlu na mwaka mweũ mũseo, na kwĩthĩwa tũtonya kwĩthĩwa tũtonya kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Yes. Nũseo. Ndũnambatavya ĩsyĩtwa? Kwa masyĩtwa nĩtawa Peter Mũlinge, umo wakwa nĩ kuma Yatta, Kisiiki, lakini nĩthĩawa Ilovi, na nĩ leader, nĩkaa leadership development kana nĩ leadership consultant. Okay. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũtaalamu wa maũndũ meũkonia ũtongoi. Na nũndũ twĩ vaa tũneenea maũndũ ma ũtongoi, iwe wĩ mũthokye mũno, Doctor Mũlinge. Asante. Mheshimiwa. Ĩ, na kwakwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Kitonga Maanzo, mũmbunge wa kũya Makueni. Yũla ũndikĩlĩie, nĩũngama kĩvĩla kya Senate kũu. Na kana nĩkwate moko Mutula Kilonzo, ũla ũũngamĩte kya ngavana, na ndyasya mbee, nenda kwĩkwatĩsya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya mwaka mweũ mũseo wa moathimo, na ndyasya mwĩkie nesa vyũ ta Mũtongoi TV kwambĩĩsya Mũtongoi Radio. Asante. Mũtongoi FM, na nĩkwatya kwĩsĩla television na radio. Nĩmũkwĩka nesa vyũ kũũ Ũkambanĩ, na nĩtũkũthuthya na Akamba matũĩva kwĩsĩla kũkwata maũvoo na kũmanya syĩndũ ũndũ iilye. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa, na ĩndĩ o tondũ Maanzo ũtavya ũmũnthĩ, tondũ mwana nthĩnĩ wa maũvoo maitũ nĩwatangaasa kana yu nũkwĩtya ũseneta. Nake Congratulations. All the best. Mĩthenya ĩngĩ nĩ asyaĩĩsya aingĩ vaa manatũmaa makũlyo ĩkũmbĩnĩ. Maanzo eti kĩvĩla kĩva, Maanzo eti ũseneta. Na yu nũtangaasie yu. Ĩĩ, nũseo. Nona mwaka mweũ na maũndũ. Akati yo mũndũ ũngĩ ekale MP nake. Tiw'o. Na ĩndĩ nĩ congratulations mũno Mheshimiwa. Na ĩndĩ atongoi nĩ mũvea yu, twĩambĩe ĩkũmbĩ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya ngũlilikany'a kana nĩ 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao twĩ vo. Twatĩĩe vo, na lilikana twĩ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ndiĩnũa nĩ kũũtũngĩa mũvea nũndũ ũtũkwata kw'oko nthĩnĩ wa Mũtongoi FM kũvikĩĩa vau maũndũ maendete nesa. Nĩtwonete maũtũmani menyu ũndũ mũkũnĩthaa mũkũnĩte simũ, na ĩndĩ maũndũ maendee nesa. Twĩambĩe ĩkũmbĩ ya siasa, eka ngũlilikany'e ya mũthya kana ithimi sya kĩsevenĩ wĩ ngalĩko sya Kitui nĩ 103.3 FM, na ũka ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko, nũtũkwata kwĩsĩla 100.2 kana 100.2 FM. Ngalĩko sya kũya Voi, Taita Taveta, Mombasa ĩtheo, ngalĩko sya kĩsũanĩ nĩ 102.9 FM. Isu nĩ ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM. Atongoi, twĩambĩĩa, kyumwa kĩĩ nĩkwĩthĩwa na maũndũ maingĩ mũno makĩtĩkie, lakini na twamba ũsyoka vaaya ĩtina na ũneeni waĩ wa mũtongoi ũmwe witũ vaa Ũkamba, mũtongoi ũla nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Wambua. Ve kĩndũ waneenie na kyooneka nĩkyũkie kyeekĩka. Kĩoo aisye kana Mheshimiwa Ngilu nũendee ũsukumĩĩa Mheshimiwa Raila nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Nakyo nĩtwokie twona nĩkĩkie ata? Nĩkĩkĩkie. Ngunga, ndiambĩa naku. Kĩoo ũneeni ũsu wake we na ũw'o nthĩnĩ? Asante, Erastus. Ũneeni ũsu, ĩla twaĩ mathikonĩ ma Kalembe kũũya Kibwezi, Ngilu aneenie mbee wa Raila na mbee wa Kalonzo na mbee wa ndongoi ila ingĩ syonthe. Na asya makwatane. Na maema ũkwatana, ve ũndũ vakethĩwa. Kĩoo nũneenangĩte mũno, lakini kwa maoni makwa, kĩla Kĩoo neenaa nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩvo na kĩthĩawa kĩvo, ti kĩndũ kyeũ. kya kana twaema ũkwatana kũkethwa kwĩ thĩna. Kwoou nyie ndikwona kĩndũ kyeũ vau. Ndikwona kĩndũ kyeũ katika ũneeni ũsu ona vanini. Yes. Okay, Bwana Mũlinge, wata kwĩthukĩĩsya ũneeni wa ndongoi ino sitũ syelembeta Ũkamba ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ngwatanĩo. Na ĩndĩ twasisya, ta wĩthĩĩtwe wĩ mũtaalamu wa kũtaa andũ ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi, nĩ kyaũ ũtonya ũtavya ndongoi sitũ mũno mũno ĩũlũ wa ngwatanĩo? Asante sana, Erastus. Nĩsilya kyo kĩndũ kĩmwe twaĩlĩle kũmanya ta Mũkamba. Kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩitũtia mũno kana kĩitũvonoka mũno vyũ nĩ ngwatanĩo. Na ona ũkathi nthĩnĩ wa history ya Kenya, kumĩlĩĩla ĩvinda ya Ngei na Mbolu, still nĩvoonekie vate ngwatanĩo nthĩnĩ wa Ũkamba. Twalika twooka nthĩnĩ wa Ngei na Mulu Mũtĩsya, still again nĩtĩkwona vate ngwatanĩo yaĩ vovo nthĩnĩ. Ũkesa kwĩthĩa yu Mũkamba w'onthe nĩtweethĩwa twĩ vamwe, especially the leadership. Eka yu ene nthĩ, nũndũ kĩla mũndũ eona freedom ya kwasya ũndũ ũkwasya. Lakini vaya ĩũlũ, ĩ leadership. Kumĩlĩĩla vau tenenĩ, yauma kwa Ngei, na Mbolu, yoka kwa Mulu Mũtĩsya, na yu yoka nthĩnĩ wa Kalonzo Musyoka. Nĩtĩkwona ve ĩ ngwatanĩo ya Ũkamba ũmĩsiĩtye mũno. Ĩte ndũmu, yĩ very shaky. Nĩ ndeelu mũno. Nĩ ndeelu mũno vyũ. Na I think ĩla kwĩana na ũndũ Mheshimiwa wamina ũneena, ũndũ Ngilu waminie ũneena, I think kĩu nĩ kĩndũ kĩla andũ methaa mayasya, mũthenya ũmwe masiasya makasya, Mũkamba akakwatana ata nĩ kana wĩsĩthĩa nĩtwaenda kaũnĩ ĩmwe, kaũnĩ tyo wa siasa, na especially ĩla tũũneenania ũvoo wa national government kana national leadership, ũkesĩthĩa nĩtĩkwatanĩte. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ, nĩ ĩkũlyo yĩmwe Akamba methĩĩtwe maikũlya mũno vyũ, nũndũ mwaũ ũtonya kwĩkĩka Mũkamba akakwatana? Na watũsisya we wona nĩ ũndũ mwaũ ũtonya ĩkĩka? Kwa ka comment kidogo tyo kwasya, mbona Akamba no methaa makwatene, kwanza Akamba vaa nthĩ. Na nĩ tũ differentiate Akamba na ndongoi. Ĩla last year, 2017 na 2013, Akamba makũnie kula syoo ĩsandũkũnĩ ĩmwe syonthe. Twakũnie NASA na CORD. Syonthe, syonthe, syonthe twakũnie ĩkũmbĩnĩ ĩva. Twalikile kĩkavũnĩ kĩmwe. Vaĩ ngwatanĩo vau? Ĩsu ti ngwatanĩo. Kwoou twapavathũkany'a kĩvathũkany'o kya ngwatanĩo ya andũ vaa nthĩ na ngwatanĩo ya kyaũ ya ndongoi. Tũkũnĩte kula, twakũnĩte syonthe ila syĩthaa Ũkambanĩ. Kalũ wa Ngilu na Kalonzo mayaonanie metho syoo. Na ĩvinda ya 2017 Mũtũa na Kalonzo mayaonanie metho. Na Kĩvũtha Kĩbwana na ũla ũngĩ mayaonanie metho, lakini andũ vaa makũnie kula syonthe kumĩla ta andũ ala angĩ. Ngunga Ũkambanĩ kwĩ ngwatanĩo. Kwĩthaa ngwatanĩo ya ene nthĩ. Ene nthĩ vaa nthĩ, eka ngũtavye andũ. Andũ thĩna nĩ atongoi. Na thĩna wa Kambanĩ nĩ ũtongoi. Aya. Na ngewa ĩsu yawa nĩ bwana Mũlinge vaa, aweta ngewa ya Mbolu na mũndũ ĩngĩ. Na aweta ngewa ya Ngei na mũndũ wĩ Mũlu Mũtĩsya. Na twaweta ngewa ya Kalonzo na mũndũ wĩ Ngilu. Na twaweta ngewa ya Kalonzo na mũndũ wĩ Mũtũa. Asu nĩ ndongoi, asu ti Akamba. Aya, nĩtwakuelewa. Yes. Eka nĩthi vala ve bwana Maanzo. Nĩkwatĩ ũnamina Doctor Mũlinge. Ũndũ ũmwe ndonya kwasya ĩ, Yes. nĩ kwĩana ũndũ bwana Ngunga wamina kwasya. Ĩla ngũminĩa, nĩminĩa i ndongoi. Mwene nthĩ wa kawaida ndena thĩna. Na nĩwĩsĩ maasyaa kana sya ndongoi inyusaa mũlu. Ĩĩ, kĩu nũndũ kavinda kala ũtongoi wĩna thĩna vaa ĩũlũ, definitely onamo ene nthĩ kũya metha mena thĩna, ona maendeeo mekesa ũvika. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ vate maendeeo, vai haja ũtongoi, nengĩ nĩwaketha, etha ene nthĩ mayũtetheka. Okay. Mheshimiwa, watata ũsisya, o twĩkwatany'a na ũneeni ũsu wa mũnyanya ũsu wa Kitui, senator, na twĩsya Raila Odinga, yu na Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka. Ĩvinda nĩvikie Mheshimiwa Maanzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka asye, yu nye eka nĩthukĩĩsye ũndũ magavana ano maombĩa, nũndũ magavana wasya onthe makusĩtye matwĩte ngalĩko ĩno ya Raila. Eka nĩmethukĩĩsye tũkwatane ĩmwe, tũlike vaa, nĩ kenda ũisethĩa nĩtwĩka ata, nĩtwalika silikalĩnĩ, kana Kalonzo Musyoka ĩvinda yu nĩ yake athi, ona etha yethie weka nginya ĩleveni. Nasye kana ĩyo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nũnawetie katika ũmbano ũla tũnaĩ naw'o, kana nũnaneenie kwĩsĩla simũ na Ngavana Kibwana wa Makueni, nũndũ nake ĩvinda ũnaĩ na ũmbano Makueni nũnaisye, onake nũnũenda ũkomana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na Ũsu nĩ ũmwe enthĩtwe aimũvĩnga kwĩsĩla mĩtandaonĩ na o e nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, na atetheeiw'e mũno nĩ Kalonzo Musyoka kwĩthwa e ngavana. Nake Ngavana Mutua nĩtasie twoona asya enda nĩ wũmbano wĩkĩwe vandũ neutral ta People's Park. Na yu maolwa kana kwĩ mĩkutano yendaa Sugoi, kwĩ kũndũ kwetawa Katundu ĩvinda ya Kenyatta. Moi nĩtwĩsĩ andũ nĩmanaendaa Kabarak, onakwa naendie Kabarak ĩvinda ĩmwe. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩthwaa kĩvo vaa Kenya na kĩtaavĩndũka. Kwoou nasisya, Mheshimiwa Ngilu we nĩwatangaasie kana akwete kw'oko Azimio na akwete kw'oko Mheshimiwa Raila Odinga, lakini ndamũtũnga vaa Ngunga ĩĩ. Akamba monthe twĩ ngwatanĩo na twĩ kĩndũ kĩmwe ta andũ. Tũnakũnĩie kula syonthe NASA. Na o maineenany'a kana mateũneenany'a, monthe kwaĩ maĩ kwa NASA. Na tavalũka. Tũkũnĩte. Ti ngwatanĩo ĩsu yonthe. Yu kwoou nĩtwaĩlĩte ũsisya ngwatanĩo yu, nũndũ aene nthĩ makwatene ta nguku. Atongoi namo. Yu aene nthĩ nĩmaĩlĩte kũinga atongoi, makamekĩa kĩndũnĩ kĩmwe. Na kyu nĩkyo tũnakwetie yo Yatta. Kũingĩĩwa na andũ. Nĩwĩsĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aneetĩte andũ o 2000. Ĩndĩ manookie andũ 10,000. Meeyĩete, kũi mũndũ ũneekua. Pengine mamakuwe nĩ mangavana kana ma aspirant. Lakini andũ meeyĩete. Kwondũ ũu andũ mena ve kĩndũ mekwenda. Nũndũ nĩmekwĩw'a mbaĩ ĩno yu kũvikĩĩa vau, nĩmaĩlĩte ũlasimĩthya atongoi makwatane, mayenda na matekwenda. Ndikwona mena choice. Kũkamba yu, kwĩndĩ kwĩsaĩndwa nzaũ ilĩ, Aswahili masya nzaũ ilĩ iĩkalaa kĩtũũnĩ kĩmwe. Mũtongoi wa Kamba no ũmwe, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩwe wĩ mbee. Ala angĩ me ungu wake na monthe no matetheesye. Kwoou ũkatw'ĩka we ndũtongoew'a, naku ndikwona ũtongosya. Kwoou vena vata, na nengĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwaisye nĩwĩtanĩte wũmbano ũsu, akomane na mangavana, mamũtavye kĩla mekwona, nake aimatavya kĩla wĩsĩ, na kenda ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tũthi mbee na wasya ũmwe. Ĩĩ, nũndũ Mheshimiwa Atosia twĩthĩtwe nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa, na kavinda kala ta mbaĩ yu, ta mbaĩ ya Mũkamba yĩ silikalĩnĩ, vethaa vena ũunĩko mũnene. Nũndũ maendeeo no Atosia kũla kũngĩ ta Nyanza kwa ngelekany'o, maendeeo ku maendee mũno, ĩla mbete kwamba twasye me ovo, ĩndĩ no matie ĩtina mũno kwa kiwango fulani. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa. Na ĩndĩ Ngunga ndiũka kwaku. Ũmũnthĩ senator wa kaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, na ũla nĩ mũnyanya mũnene mũno wa Mudavadi. Wa ANC. Na twĩneenea Mudavadi, ivaa tũneenea ngewa One Kenya Alliance, OKA. Na Mheshimiwa Kalonzo, ĩyo ayatwa tondũ manzo asya nũtangasie kana we nũkũthi ĩleveni. Mudavadi nũtangasĩte nũkũthi ĩleveni. Ena NDC wa kyumwa, matukũ 23, na asya kana nthĩnĩ wa NDC ĩsu aketha ayumya ũneeni ũla ũketha wĩ ũkathingithya nthĩ maũndũnĩ meũkonĩa ũteti. Na andũ aingĩ metha mayũkũlya nĩ ũneeni wa mũthemba mwaũ, nũndũ Mudavadi ethĩĩtwe aikonanw'a mũno na UDA, nake ka Mheshimiwa Kalonzo nake ethĩĩtwe aikonanw'a na Azimio, ateo nũleete. Yu ĩkũlyo yakwa yũkĩte vano, Mudavadi, Malala ve kĩndũ aneena kĩũkonĩa Mũkamba, na nĩkyo ngwenda tũneenie, na nĩkwati inyw'onthe nĩmwamwĩthukĩĩsya. Kwasũngĩlĩta tũkĩw'e. Asya, eka ngũtavye ũndũ asya. Malala asya kana OKA, etha ti Mudavadi. Ti Mudavadi. Nĩmaendete. Nĩmaendete. Na maendete, ve kĩndũ wete kya mbaĩ, kya kula, kya ĩũlũ wa ala aingĩ nĩmevaa numbers. Asya kana ũsĩ ũla mũnene nĩw'o wũnoasw'a kĩvo na ũsĩ ũla mũnini. Nĩw'o. Erivaa kana Ũkamba. Twĩ na tũkula nini. Twĩ na tũkula tũnini. Na andũ aingĩ mona kyu ta kĩvũthya. Na yu ĩkũlyo ĩngĩ yũka ĩ, ketha twĩ na tũkula tũnini nthĩnĩ wa OKA ĩ, na kyama kya Wiper kĩvu ĩ, kĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ĩ, kĩĩka ata vu OKA kethĩwa tũnamba twitũ tũini? Nĩngethukĩĩsye nesa vyũ na nĩendaa ũsyokelele in case atumĩa ambe kwe mũndũ. Na ndanamba ũthi nĩambe wetwa vaa ve manzo nasye. Leadership, kwĩthwa wĩ kĩongozi wa andũ onthe, ti kwĩthwa nĩwe mũkũũ kana nĩwe na kyaũ, nĩ development based. Nĩ katika maendeleo. Na nyie nĩ katika meeting ĩya ya magavana vaya. Yes. Na kĩla kĩnakũlanaw'a vu nĩ kana ĩ, Ũkamba nĩ maendeleo meva. Twĩenda going forward, ũtongoi wĩna kyaũ? Wĩna maendeleo. Na ndongoi ĩla ĩkaete maendeleo Ũkambanĩ, nĩyo ĩkĩtw'ĩka ĩ kingpin. Nĩw'o mbendeza? Na kĩla mandũ aneena kĩseo nĩ kana, yu twaĩle ũkwatana ithyonthe, tũkakũthĩa andũ ava ĩleveni bai. Ndĩsĩ nĩ kũma reject kana nĩ kũmetĩkĩla, o kĩndũ kĩla lũga ĩla mew'aa. Tiw'o nĩngĩ? Nũndũ waisya yu twĩ paaya, meeting ĩ vaya, Ve ĩngĩ yĩ vaya, na syonthe siendete ata? Parallel. Siendete ũu. Ti kĩseo. Tũsyoke vaa kwa OKA. Nĩnete mara yĩana vanya, ngasya ũmũnthĩ ũũ, OKA is an alliance. Na OKA nĩ formation ya Uhuru Kenyatta. Nĩkwatĩ nĩwonie mathi va State House Mombasa mala atatũ, mala ana, ĩvinda ĩngĩ wona Kalonzo na Raila mateũkethania nũndũ wa OKA. Na mauma vu OKA yatw'ĩka independent, nake Raila athi vu e weka, nũndũ nĩkyaemelĩ kya ũkwatanĩa. OKA, nũndũ OKA yaĩ formation after twa resign kwa NASA, twookie OKA wĩthĩa no outfit ĩmwe, no twakĩtwe mavw'ĩka ũsu kamwe, lakini no alangu. Na we Raila athi Azimioni, na Azimio yatw'ĩka ta yakwata laini wa wena yalũmya nzĩa na yathi. Nake mũndũ ũyũ Ruto akwatya UDA, na vaa vatiwa group ĩngĩ vaa katĩ yĩtawa OKA, ambayo ni SKM, Daktari, na Musalia Mudavadi. Na ndyĩsĩ kĩla vokaa Musalia Mudavadi akwete Wetangula, nũndũ isu no population ĩmwe, na mongela Jirongo, na mongela ĩndĩ Gideon Moi. Yu ĩyo SKM, Daktari nũendie vaa yatasya, na asya kana mũkutano, aim ya mũkutano ũsu ĩyo ĩmwe. The message was one. I shall be the president, I shall be running for the president of this country. Ngethwa nĩsembanĩtye na kwĩthwa mũsumbĩ wa katano wa nthĩ. Nũtangasie kyu vai, ndinona ĩmwe ĩngĩ nye. Oneka, nũtangasie kyu. Nũtangasie kyu, nakyo na asya OKA intact. Na asya OKA intact, na aũngamĩte nayo ĩ ĩmwe. Na kĩimina ũu nao, ona ndisĩ kana nĩyo kana nĩso, Cleopa Malala nake nũneenie. Na ve o kĩndũ vu kyonekie ovu, katika wasoma mathangũ nesa na wethukĩsya nesa nĩ kana ANC ĩtiele na ajumbe na elĩ. Cleopa Malala na ũngĩ ũmwe. Aa angĩ onthe maendie, majority malikile Azimio in the last one week. Malikile Azimioni. Cleopa Malala iwaisye kana Ayubu Savula. Ayubu Savula tiwe deputy nĩngĩ wa ANC, tiwe deputy party leader wa ANC. Aya, Cleopa Malala nĩwaisye kana we vate ANC, Musalia atewe flag bearer wa OKA, memenza. Nake SK vaa nĩwaisye nake ate flag bearer wa OKA, Wiper yĩ nza. Nĩ wonany'o mwaũ ũyũ? Oneka wonany'o mwaũ nĩ kana yu aũme asu elĩ, nũndũ tũnaisye ĩ, katika leadership ĩla ĩthana vai mũndũ ailethe mũnene kwĩ ũla ũngĩ. Nĩ kwĩtĩkĩlana na syĩndũ ingĩ tũkathi point syonthe. Na ĩla committee ĩnasa kwĩtwe, ĩla ĩnatw'ĩka ya committee ĩnaumĩtye technical committee ya andũ vaa, na angĩ vaa, na angĩ vaa. Nĩnaetie recommendations syayo, inaweza kumetiwa public, lakini room ĩla tũnakwatĩte nĩ kana SKM nĩtawona atongoetye kũlingana na maoni moo. Na nĩkwatya that is what fronted, ye akatangaze va. Vaa katika Yatta. Nake Malala nũndũ Malala nĩwe spokesman wa ANC, asya kĩĩ kĩitonyeka. Na yu katika andũ ala twĩsyaĩĩsye vaa kwa OKA, twatw'ĩka ina limbo nũndũ katika leaders ile vate ũmwe, vai OKA. It's about numbers. Na yu statement isu OKA waneena, mũngĩ Malala ũneenie akwasya nĩ ta mwa ũsĩ ũla mũnene waĩle ũmelya kalũsĩ kaa kanini keĩtwa Ũkambanĩ. It's not a good statement for us. Nũndũ ũsyaĩte leader, nĩ kĩvũthya number one. Nũndũ ũkasya leader ya, katika leadership ya Kalonzo, na leadership ya Musalia Mudavadi, Kalonzo is more senior by all means. Nĩwe senior leader katika andũ asu elĩ. Na tũyũsisya mũndũ, tũyũsisya population ĩla watĩĩe mũno mũno. Kula sya Akamba na Mbaluya no siatĩe, nĩmo mena mbingangĩ, lakini no siatĩe angĩ nĩ. Lakini ũkaisya yu leadership ĩla twasya ĩla Kalonzo nũkwata tonya provide a better leadership kwĩ Musalia. He's a better, to me, he's better among the equals. They are all equal, but he's better. Okay. Okay. Lakini yu statement ĩla nĩwe Malala, is nĩyo statement ya ANC, and we are saying, enena on behalf of kĩndũ kĩdiscussitwe nĩ NDC ya ANC. Then OKA yĩna thĩna mũnene mũno. Nũndũ waisya Gideon Moi, nde vandũ ũngamĩle. Nĩkwatya kĩla kĩneeniwe nĩ Malala. No joke ũneenwa on behalf of Wetangula also. Nũndũ no community ĩmwe. Okay. Na Jirongo. Kũu ndikwona vau, Bwana Manzo, OKA yĩna thĩna. Na nũndũ OKA, kĩla kĩvo, yes, we mimi. Ve kĩndũ ngwenda ũneena vaa katika, yu ona vaa ũmũnthĩ ũũ. Na twĩthe twĩ andũ tũteũneena, tũi please mũndũ, tũineena kĩla kĩvo. Ũmũnthĩ ũũ na tũkaũngamie presidential candidate wa OKA na tũitw'ĩka Akamba tũkũna kula ũmũnthĩ ũũ. Vava yosoka kula 305,000. Tũikoneka tũkũna twakũnĩte NASA. Wĩw'a? Kwoou twĩna thĩna mũno, na OKA, nĩnaisye vaa, OKA, at the end of the day, vai kĩndũ kĩkethwa kĩyĩtwa OKA katika leadership of this country. No mpaka andũ aa methe format ĩngĩ, na nũndũ vaa ve syĩndũ ile nũmu, ve coalitions ile nũmu, na atumĩa me parliament manapitĩsya ũla mwĩao wa Parties Act. Political Parties Amendment Bill. Amendment Bill, ndĩnavĩtũkĩthiwe. Na tũnamĩsomie twethĩa there is the party, there is the coalitions party, there is the coalition and the party of coalitions. Tio nini? Tũnamĩsomie twethĩa tũmĩelewa. Twaĩle ũmanya kata, pala tũendete oneka kwanangania, nĩ ilĩ. Na ithyonthe twaĩle ũlũma ũnthĩ vaa. Na wasya nĩ ilĩ nĩ syĩva? Ti UDA na ĩngĩ na Azimio. Na vaa kwa Azimio, kĩla mũndũ, vai mũndũ ũkwananga party yake. Woka na party yaku. Wa join, if you join Azimio, you come with your party independent. Vai mũndũ, there is no merger. Okay. It's a coalition of parties. Vai kũvunzya syama. Vai kũvunzya syama kyaku kĩkethaa vuvu, na you make your coalition with Azimio and you go and deposit it with the registrar of parties. Ĩkekala vu na nĩyo ĩrifaiawa. Kĩla mweetĩkĩlile, nĩkyo kĩthwaa kĩvo. Okay. Yes. Sawa, Bwana Ngunga. Dr. Mulinge, nĩwate nĩwamwĩthukĩĩsya nesa. Twĩneenea o vau nthĩnĩ wa atongoi asu maitũ me nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya One Kenya Alliance oka yonthe. Na ata kwĩthukĩĩsya Ngunga, nĩtwakwasya kana oka ũndũ yendete nĩ kũvalaana. Na wesa ĩthĩa nĩeka ata? Easya nzaũ nilĩ. Na wamwĩthukĩĩsya gavana wa kaunti ya Kitui, onake aineenea mathikonĩ amwe ngalĩko sya Makueni. Anaisye farasi ni wawili. Na asya ĩmwe yendee na wĩka ata? Na kũtheea. Kwoou anamaanisha kana Azimio nĩyo yĩtiele. Ĩkũlyo yakwa yũkĩte kana watosisya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance nĩ ndũmu o tondũ atongoi mwene meũweta? Yu kĩndũ ũmanyaa nĩ kĩlũmu ala makĩkwatĩte, ala anini kana ta syana iineena wasya ũmwe na ĩthe woo. Lakini yu atatothi makwĩa nũndũ Mheshimiwa Ngunga wamina kwasya kana Malala aneenie ngewa syake, nĩnĩsomie, na asya ou mate ĩlevenĩ, then paiĩ kĩndũ kĩngĩ. Na statement ĩla ũmekie ũsĩ ũla mũnene, nĩw'o ũmelasya twa tũnini. Yu ũitata ũvindĩĩsya yu statement isu syelĩ nĩ confusing mwananchi. Yu takwa nde nthĩnĩ wa siasa. Na ndalikĩte nthĩnĩ wa siasa. Nĩ kũ confuse ũkamanya ĩ. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona mwananchi ya kawaida ũkwasya lĩlĩ ngwatanĩo ya atongoi yĩva. Nũndũ ethĩwa nĩ oka, nĩ ta andũ mekwenda kũka nthĩnĩ wa social media monekane me imwe, lakini vau ĩtina wĩoo kĩla mũndũ aendete nzĩa syake. Wĩsa kwĩthĩa nĩ ta kwonany'a nĩ ta meũthaũkĩa mwananchi wa kawaida, kĩlĩko. Nĩ ta meũmũthaũkĩa ĩthaũ, kana nĩ ta meũmũkenga. Na ũitata, nĩkyo mwananchi ũkũkũlya atĩlĩlĩ, tũtonya kũĩkĩĩa anasiasa ata? Na ũu ũndũ ngwona nye kwa mawoni makwa, nĩona yu kwĩa nũndũ ũkuwa i statement imekĩwa nthĩnĩ wa ajumbe from different part, from Wiper, na angĩ ũkaiwa from NC. Kĩu nĩ indication ĩmwe kwasya atĩlĩlĩ, hoka no ila kũtanakya wĩse kwĩw'a yathela. Kũu, ũsu nĩ woni wakwa. Okay. Kũu no nĩ matter of time, eh? No, a matter of time. Kwĩsa kwĩw'a oka nĩyathela. Nũndũ ũmũnthĩ ũsu, ti 23rd, ĩla Mheshimiwa Mudavadi ũkũ make statement yake. Nũndũ asya aka make statement ketha ĩ earthquake. Yu akasya nũndũ we tiwe eenda kũũngama na kĩva, kana nũkwĩtie kĩvĩla na nũsakũĩte running mate yake na ithi. Yu nake mheshimiwa nake Kalonzo Musyoka nake, mũthenya ũsu 23rd, nĩtũtonya kwĩw'a twendei mathikonĩ ma oka. Yeah. Sawa sawa, Mũlinge kwatĩa vu. Mheshimiwa Manzo, nĩnĩsĩ nũleana namo, na ĩndĩ wĩleana na kĩu, tũneene ovu nthĩnĩ wa oka. Ũmũnthĩ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwavika ngalĩko sya Meru, nake Mheshimiwa Mudavadi e ngalĩko sya Nyamira, na kwĩthĩwa na kĩneene atongoi ano, etha me nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩmwe, etha no kũmantha kula ĩ, methĩwa na laini ũmwe. Nũno, ndisĩ kana wona Naivasha, lakini nũnonie kĩla kĩneekie Naivasha. Tũneteele twĩw'e flag bearer wa ngwatanĩo ya One Kenya Alliance. Ĩndĩ ndanavikĩa kwĩtha aiwetwa, vaneona nzeke isu sya kana Kalonzo nĩwe mũno ũkwendekethw'a, na ĩndĩ angĩ namo mambĩĩa ũleana namo. Mheshimiwa Manzo, ta wĩ nthĩnĩ wa oka, nĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa One Kenya Alliance? Kĩla kĩendee nĩ kũaany'a nzyĩma. Amwe makasimbĩle ngalĩko ĩya, na ala angĩ maisimbĩla ngalĩko ĩngĩ, na maĩsa ũtũngĩanĩa nzyĩma. Kwoou nĩ ndũmu. Nĩenda kwasya, nũndũ nĩ nthĩnĩ mũno nĩnĩsĩ. Na wakyumwa ũũ navĩtie twekalile mũno nĩ na Musalia Mudavadi. Na mũndũ ũla wĩ Malala, na mũndũ ũla wĩ Safula, makwetũ makitĩte kwoswa mathĩny'e Mudavadi kana manangĩe kyama kyu kyoo. Na Malala we mwene anaĩ UDA ate mũtũme nĩ Musalia. Na ĩla ũnavikie UDA, ayenda, nũndũ weenda kĩvĩla kya ũngavana, athi ethĩa Khalwale ku, aku kũi mwanya. Kũu asyoka ĩngĩ ta mwana mwau, atoloka ĩngĩ asyokete kũla kwĩ Mudavadi. Na ananeniwe nake nĩ Mheshimiwa Mutula. Nakwa nĩnathi kũneena na Safula. Namwĩa kau nũendie Azimio. Azimio nĩ ODM. Kũi kĩndũ kĩtawa Azimio, kũi kĩndũ kĩandĩkĩthye. Inyie nĩandĩkĩthasya syama. Isu ti kyama, na saa ii ndwĩ kyamũandĩkĩthya. Ate yu mwĩao ũmwe ũvĩte, nĩw'o Azimio ĩtonya kũtw'ĩka nĩandĩkĩthya. Ũla wĩ Senate. Ĩĩ, ũla wĩ Senate yu. Ku Azimio, vai kyama kĩtawa Azimio, Azimio nĩ ODM. Kwoou nakũlya Savula, wĩ Kakamega County, wenda ũngama governor. Tikiti wa ODM nũwona? Answer nĩ aje, nũndũ deputy wa Oparanya nĩwe ũngamĩte yu ta governor. Kwoou tikiti wa ODM ona makatw'ĩka ĩmathi nomination ndawona. Kwoou namwĩie ona athi Azimio, no wĩaa, lakini nĩwĩsĩ na makoani maingĩ mũno kũya kotinĩ, na no mpaka yu amanthe vala ndonya ũyu sanitize wa oou. Siasa, andũ ma siasa me maũndũ maingĩ. Na we wamũsisya yu ndũkũnĩte kelele. We anaasya atho Musalia ndeũnengwa flag bearer nũnũ, ona ate mũnenge akĩla. Aya. Na kĩla manathĩtwe nĩ Atwoli malea ũnengwa. Isu siasa syĩthwaa syĩ na syĩlyũ, syĩkalaa inyaĩĩkete mũthemba ũsu. Kwoou, nũndũ nyie mwene nĩnakũlye Mheshimiwa Mudavadi makũlyo atanandũma ku kwĩ mũyũmbe ũsu. Na Kĩmalala athi kũya akima ũkũta asyoka ĩngĩ. Yu ũneeni ũsu, ũu ũkwĩw'a wĩw'a Mbalũya ivyũvĩte. Naitũ nĩw'o Akamba tũvyũvĩte katika oka. Tĩmĩaĩ kũatĩĩa sayansi, kũatĩĩa nzĩa syonthe, flag bearer nĩ Kalonzo Musyoka. Lakini isyoma syonthe syĩ na thĩna ũmwe. Na ĩndĩ wona ngoja, ngoja, kangũminĩe. Kĩta kĩkwete waanĩko. Eka ngũminĩe. Ona yoka ndĩ na choice. Eka kwosa yĩw'anĩte. Eka kwosa running mate Central Kenya. Raila nde na choice. Eka kwosa running mate Central Kenya. Na Ruto nde na choice, eka kwosa running mate Central Kenya. Kwoou mathĩna ma syama ii syonthe ona eka enda kuya, kwenda kwonea o kavaa ũte. Syama isu syonthe syĩ na mathĩna maingĩ vyũ. Na ngoja, ũyũ mũndũ, o vai ngoja, na maũlwa. Vau kwa Central, vau kwa Central, kidogo tu, wasya kana OKA, no nginya nao makosa vaa Central. Na sasa sya atongoi ala anene nthĩnĩ wa OKA, twinesa ona mũndũ wa Central Kenya vo. Kana wĩneenea no ma Mount Kenya. Wanjigi ndei ate. Ngoja. Ve ala metawa Mount Kenya, ve ĩla ĩtawa Mount Kenya Unity Forum. Ĩla ĩna akina Muturi, Kabogo, Karua. Mũndũ wĩ vinya mũno, ũtalea ũnyuva ngavana vaa Kiambu. Naivasha, by the way, Kabogo. Kabogo, Kabogo, aya, nĩwonie nĩmakomanie na Kiraitu Murungi ũmũnthĩ. Nĩwonie Speaker Muturi evo. Tũendee na ũseũvya kĩndũ o kĩngĩ kĩnene. Central Kenya. Na kenda yu wĩthĩe nĩtwanenevya OKA. Wĩthĩe nĩ nene mũno na yĩna share. Raila ndaingwa share Central Kenya nginya ũmũnthĩ. Ndaĩsa ũlika. Ndaĩsa ũlika Central Kenya, nenge lika vava ikula ona ĩmwe waanengwa nĩ Uhuru Kenyatta kuma ekaandisye kuma Central Kenya. Ndũnonena ũmbano wake Thika kwĩ Ngoja, ngoja. Amathĩka me maũkua. Na nĩnanenie namo. Mana tũnasyokie twewa. Nũndũ nĩmaiviwe mbesa. Maĩ malea kũikwosa mbesa. Lakini vai kula ona ĩmwe nekata inalika. Na andũ asu kuma o tene Raila Odinga atũaa na support o ya andũ ana ma Central Kenya. Nũlikana ũla senator waĩ nominated, Mwaura. Mwaura ambie nominated wa mbee nĩ ODM. Kwĩ andũ matũaa ODM ma Central Kenya. Kwoou no mwasu na nĩngwenda kũlya bwana Maanzo ĩkũlyo. Na ũw'o nĩ ũsu nĩw'o kweli nũndũ ndindaa namo. Kũi mũndũ kũũ nthĩ, ĩũlũ wa nthĩ yu, wa kĩsiasa wĩna thĩna ta Raila Odinga. Okay. Amanthĩte Kalonzo. Ngoja. Raila Odinga minus Kalonzo, vati kĩndũ. Kũ Raila Odinga kũi mũndũ nũmantha Kalonzo kũũ ta Raila Odinga ũtukũ na mũthenya, na tĩmwĩĩte nzĩa no ĩmwe. O ũndũ tweew'anĩte 2017, wasya Kalonzo tosha. Na ũu now'o tũtonya ũlika Central Kenya yu ta Azimio mĩtũkangĩ. Lakini vai, Raila ataĩtye Kalonzo tosha. Aya, okay. Vai kĩndũ. Ngũnga wenda ũkũlya. Nenda comment ũvu Enũkĩte kwakya. Pa Raila nde Central Kenya na ndena kyaũ na Ndaingwa. Ĩla mũneetiwe vaya State House, ĩso, wa kana, ma MP onthe ala mũnakũnie ĩla kula mavĩti, ĩla mino mavĩti, ĩla amendment bill ya political parties. Uhuru anaendie na mũthanga mũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa mũkũnĩa kula na kũvĩtĩthya amendment bill isu. Amendment bill isu yonthe ĩsyaĩtye Azimio. Isu yonthe nĩ project ya serikali ĩsyaĩtye Azimio. Na ĩla mũnaĩ vu, etha nĩ quotation ĩla tũnakwatie na tũnayo live, no twĩthawa na intelligence, ona etha tũi members of parliament, nĩ kana Raila, Uhuru anaisye, Raila nĩwe captain, nake Uhuru nĩwe coach. Wa timu yĩva? Maanzo anaĩ vu. Anaĩ vu nũsĩ panga ũtavya na inya nũndũ inya naĩ vu. Oyu wĩneena syĩndũ ĩ. Nakĩtie kwĩw'a, inya nĩ naĩ vo. Thĩna mũnene, ngũkũja, thĩna mũnene wa Uhuru wa Kenyatta nũndũ nĩ mũĩ mũno kĩsiasa, na thĩna mũnene wa Raila. Ona kaingĩ katatũ kana, Uhuru Kenyatta aineena anasyokaa kũla kwĩ Mutula. Akamwĩa, "Na wewe Mutula, tusaidie kwa hii maneno. Tuongee na hawa watu." Kwoou wasisya mboka ĩno ĩneekĩĩtwe, nũndũ ve syĩndũ ilĩ naneenete televisioninĩ ĩngĩ, kana ona vala nĩtũnavĩtũkisye mũtalatala ũsu, ũnavĩtie nũndũ wa OKA. Keka OKA nĩnaumasya ma MP mayo, UDA ĩsinda Azimio saa syonthe. Na nasya ti automatic vaya Senate. Yĩla andũ maitũ, yĩla OKA malee kwĩw'ana na OKA vaya Senate, mũswada wĩvalũkĩla vu, noikwia vu. Ũũ twaneetanie ũnĩ ũsu. Kumana na kĩla nĩneekie ata, nĩnaneenie televisioninĩ. Na ĩla tũnekana nunye mwene tũnasyokie mĩkutano ithela, twekyũile nĩ nake. Kĩla wew'a wamwĩthukĩĩsya concern yake nene, easya mbee, enda ũtia nthĩ yũmbene, nthĩ ĩte na kaũ. Okay. Na ekũlya ithyonthe ta MPs tũsupport kĩndũ kĩna mũuo. Kya katatũ nũkwendeew'a mũno, keka ithyĩ ma MPs no tene ũnona syama sitũ, ũkethĩa kĩndũ kĩĩ nĩkĩkwatene. Lakini ũw'o wa ũw'o nĩ kana Raila Odinga minus Kalonzo, ngunga imekwisha. Lakini ũkathalangithya nake. Okay, okay. Nĩwambaĩtĩkĩla kana nũnaisye, we nĩwe coach na captain wamũnenga. Manze walea. Na nĩ wa timu ĩmwe. Lakini nũnakwatie maũvoo nũnaisye. Lakini namo, namo, like that. Okay. Syĩndũ sya Zeta isiumĩtye vau. Okay. Yeah. Lazima wethe Zeta sio kwa. Mũlinge. Okay. Yes, wĩna ũndũ wa kũwetea vau. Yu ĩkũlyo ĩmwe. I think nyie kwakwa kĩla ngwona nĩ ta kwona ananchi maithaũkĩwa kalata. Ũkese kwĩthĩa ananchi mo makĩtaa kwĩtha twetelete tũke kwĩwa ĩ, so and so nĩtwatw'o. No vatonyeka, Bwana Maanzo, nũndũ wĩ nthĩnĩ wa siasa. Ũkesa kwĩthĩa nĩvethĩwa mwananchi nĩwatavaw'a nĩ kyaũ kĩendelee, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩ, tũinalika kwosa andũ ma siasa ta andũ mataneena ũw'o, kana ta andũ tũtamekwatya. I think isu nye yu ta personal, isu yo wĩthĩawa thĩna wakwa. Na ti nĩ thĩna wakwa. Nũndũ ona wavindĩĩsya weew'a andũ, wĩw'a, isu no ta anasiasa. Isu no ta anasiasa. Isu no anasiasa. Na wesa kwĩthĩa yu kĩndũ kyu kya nĩkĩthĩĩtwe kĩ ĩkũlyo ĩnene mũno ya mwene nthĩ kũkũlya atĩlĩlĩ, nĩkĩ tũthaũkĩawa ũu kalata nĩ anasiasa? Ũkesa kwĩthĩa ũmũnthĩ ũsu tuona tĩ ĩmwe, ũũ nĩ maithiĩ ũya ĩmwe, mana tũiw'a mani social media ĩw'a. O nĩ kyaũ kĩndũ kĩĩ kĩthaa kĩendeleete? Okay. Bwana Mũlinge wĩkũlya ĩkũlyo ĩsu na wĩ pause. Nenda twambothi vala ve mwene nthĩ nake twambosisya asya ata. Nĩsĩ twaneena vakuvĩ ndatĩka 40. Twĩ vaa studio twĩthĩoka. Nĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Nĩ mũvea mũno kũendeea na ũtambany'a nakwa na wendo ũla mwendeea na kũtwonia. Lilikana twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kamemeni ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Mũtongoi FM nĩ kana kanasĩiwe oyu kena kyumwa kĩmwe, na nĩw'a mũtaanĩ mayasya kana nĩkaetie thĩna vyũ, nũndũ kalikile na kalika ĩmwe ĩmwe kekinyĩĩe. Twĩkwetye ilungu syĩ lũkwata nthĩnĩ wa kameme kau ka Mũtongoi FM. Na yu nĩenda kwamba ũsisya maũtũmani, na eka nambĩe na Facebook, eka nambĩe na Facebook, kana nambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Chris Kilai, easya, Bwana Ngunga ena points valid. Nicodemus Manzi easya, Aki Musalia ametisha at date 23 ataingia UDA, kusema ukweli, OKA kwisha. Charles Tony easya, sisi ndio tuko, tusimame imara na Ruto. Tish Henry Gal easya, Ngunga ekũna syĩndũ nesa. Ũsu nĩ mũtongoi Kyalo wa Masiki, twĩ vamwe ngalĩko sya Masiki Matinyani Kitui nĩ mũvea. Benson Mũthũsi nake ayasya, OKA yĩ kw'o ta kĩkoe mbũanĩ, Mister Ngunga running mate wa Azimio nũũ? Aha. Nicodemus, Manzo, ongea ukweli na uache kukava sana OKA mwa. Aha, Manzo, iwe weka ũkava. Honorable Gitonga Manzo, wĩ mwĩnzamba, Augustus Katee. Na ĩndĩ nake mũndũ ĩnwĩtwa wa Kyangala Mwanĩki, Tinia Manzo nĩwaneena atĩ kũi kyama kĩtawa ata. Ũsu yasya ĩla wasya vai Azimio, yasya vai kĩndũ kĩtawa Azimio, na avatheka mũno. Daniel Chenze easya ndongoi sya Ũkamba syĩkĩtaa ũkenga Kalonzo nĩ kana ikwate ivĩla mũvĩsĩ ajoin UDA. Kĩndũ kĩu nĩkĩthĩtwe kĩneenewa mũno Manzo kana inyw'ĩ mũno atei ma Kalonzo mwĩthaa mwĩenda mũkwatĩla ituo nĩ kenda mũretain ivĩla syenyu. Ngavana Mũtua nũnakĩneenie, Ngavana Ngilu nĩwakĩneenie. Nũkwĩsa ĩthĩa wĩneenea kĩu Mheshimiwa Manzo, eh? Nĩ ũtũmani wake Daniel Kanyenze. Deacon Ndaka Erastus ndavisye Manzo aekane na ũvũngũ, OKA vai kĩndũ kĩendee. Aha, aha. Okay. Mwatũ FM watching live from KBC over, awesome. Asante. Aya, OKA is dead. Steven Nzaso, Nzau. Pole, Steven Nzau yasya, OKA is dead. Sheri Sheri kuma ngalĩko sya na kuma tu yasya, Manzo emea vau. Na aũtinĩa. Na ĩndĩ ũngĩ vano yasya, Manzo, sawa mũno. Kalonzo, Karua ticket, tosha 2022, Joyman Musilu. Ũsu yasya, Kalonzo, Karua ticket, ĩsu yĩ sawa vyũ. Sheri Sheri ayasya, OKA ĩkw'o vyũ, ĩkw'o vyũ. Nĩona andũ aingĩ measya, OKA yĩkw'o, angĩ measya nĩ ngũũ. Aya Rastas na waheshimiwa asu, na please, kwanza Mister Ngunga, please apologize for calling my fifth president Kalonzo Musyoka ĩlondu ati mkutano wa Mutua ati Machakos, na please, kama Mister Ngunga heshimu kiongozi Kalonzo na first omba kiti cha chairman nyumba kumi, uone kama utapata. Na please Ngunga, wacha kushindia mambo ya Kalonzo. Ĩndĩ kwaona nene Kalonzo nai. Nĩamwĩte londu, wata Amwĩtie londu ata tene? Ũguo. Okay, nũkũtũelesya. Eka namba ũsoma maũtũmani. Ya, nũkũtũelesya what happened in that meeting. Ngunga wĩa wa coach nĩ kũsisya ũndũ game yĩendee kwoou, manya kana Uhuru ketha ti nĩ coach, akathaũkĩthya mũthaũki ũla mũseo, Benson Mũthũsi. Na ĩndĩ asyaĩĩsya vaa nĩona mena maũtũmani maingĩ vyũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa maũtũmani andũ ngwona maendee na kwĩtĩka. Erastus onakwa nĩsĩ ta Manzo, Raila Central nĩ zero. Kelĩ kĩu Mũlinge waneena kya ũsukumĩĩsya atongoi me ũane. Mwa no tũkĩtie oveta ngavana syĩ itatũ Kenya na Ũkamba eka ũkũũ twĩsĩ Mũtũla Manzo, isu nosyo ikatũokoa Ũkamba. Oasya twĩsĩ Mũtũla Manzo, sisyo ndongo ikatũokoa Ũkamba. Tavya Manzo mekĩta ũtwaasya Raila nowe, Sylvester Mũtukũ, Kalonzo tosha na OKA, Joshua Kindu. Tunataka UDA, ambia Manzo wanafaa kutuitisha pole kwa kutuletea weakest candidate to represent us in Senate during by-election. Ndiye so ne by-election ile ya Senate yekiwe ni ya Masaku. I wonder how Mudavadi and political earthquake he is talking about in 23rd occur in one sentence. Na ĩndĩ, eka nĩsome maũtũmani atano. Nenda mwambie ũkũna simũ, ambie ũkũna simũ yu, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, na andũ ma letio. Lakini nũndũ mwĩene TV, kana nĩmũsomee namba ya simũ nĩ 0115 86295 0115 862 950. Namba ĩla ĩngĩ nĩ 0753 986233, 0753 986233. Na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Kwa kũu ambĩĩ ũkũna simũ, na wĩkũna simũ, kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV kana kameme kau ka radio, nyivya wasya kana ũthi vaasa na letio yaku kana TV yaku, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwew'ana. Kũna simũ, ndavye wendee kwĩlola wĩva kana wendee kwĩthukĩĩsya wĩva, na wĩtawa ata, na ũyete woni waku ĩũlũ wa ũnene ũla tũũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ndeelu mũno ya ĩlembeta itũ ya Ũkamba. Atongoi measya kana andũ meva measya ene nthĩ mai ũndũ, ĩndĩ atongoi vaa ĩũlũ nĩvo ve ũndũ. Kũu ĩndĩ no kũna simũ ndisoma maũtũmani atano vano. Ngethesye Ngunga na wĩmwĩa Mavoko wathi no ũmwe Ngunga Express Sam Classic. Nake ũnasya ia Manzo ethukĩĩsye ground ũndũ ĩkwasya anene timo makũnaa kula, but nĩ ene nthĩ. Peter Mulei. Bridget Mbinya yasya one unit. Sylvester Mũtuku, nĩtwĩsĩ Mudavadi nũkũthi Udaku Party. Ĩndĩ ũsu nĩ woni wake. Ĩndĩ nĩwatĩasya kyama kya UDA. Tavya Manzo nzĩa ĩno wenda kwĩsĩla ya kũũnga ũgavana, ya kũũnga ũgavana. We healthcare workers of Makueni and also those in diaspora, tutakusurprise sana. So, we syoka vaaye kwa member of National Assembly. Manzo ndakwĩtiwa governor, etiwa senator Charles Mutua. Na ĩndĩ kanini, simũ, no nenge simũ itano. Tiw'o? Twose simũ itano, eh? Twose simũ itano nĩ kenda twende. Wa mbee. Wa mbee nũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Yĩ, twĩneena nao? Ĩneena na Jane. Ĩ, Jane. Ĩĩ. Wĩthukĩĩsye wĩ ngalĩko yĩva kana weloela wĩ Mũtongoi wĩ ngalĩko yĩva? Nĩthukĩĩsye nĩ ngalĩko ya Salama. Nĩ radio kana TV ngalĩko ĩsu? Salama. Okay, Jane, ete woni waku. Nĩ TV. Okay, ete woni waku. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Woni wakwa nĩ thĩna na atongoi. Ti ene nthĩ. Thĩna na atongoi ti ene nthĩ. Okay, kanini ũsu, Jane akwete wĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tafadhali, eka wĩthukĩĩsya TV-nĩ kana radio-nĩ. Aya, simũ ya kelĩ. Twosaa itano. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi FM TV. Eka ũyĩthukĩĩsye tafadhali. Na ĩngĩ nĩ kyaũ andũ ma simũ, o ũndũ twekaa mwaka mũthelu. Hello, Mũtongoi. Hello. Mũtongoi FM, Mũtongoi TV. Ũsu new'a aneni. Nĩwakũna simũ ndũneene tafadhali. Tũjaribu ili ingĩ ili tuone. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Yĩ, twĩneena naũ? Hello. Twĩneena naũ kuma ngalĩko yĩva? Hello. Nĩtũkwĩw'a? Hello. Kanini, mbekana na simũ, twambe kũendeea na kĩlungu, nũndũ andũ ma simũ, tafadhali, wĩkũna simũ, theesya wasya wa TV kana radio, nĩ kenda twĩw'ane. Wĩasya alo, nakwa nasya alo, na twĩtindĩa kwasya alo, na saa 7 syĩvikĩwa vaa tũyasya alo. Nĩenda twambe kwamba mwambe ũneene ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa ene nthĩ, ĩũlũ wa makũlyo ala makũlya Ngunga. Ĩĩ, nĩneew'a mũyo. Na maũndũ elĩ atatũ. Ĩĩ, nĩ na maũndũ elĩ naandĩka atatũ, na number one, nĩneew'a mũyo nũndũ atongoi, ethukĩĩsya, na asyaĩĩsya nĩmetĩkĩlana nakwa kana thĩna witũ Ũkambanĩ ti ene nthĩ, nĩ atongoi. Na nĩvo nĩngwenda kwasya, kĩla ĩnaneeneie vaa aya Masaku kwa governors, in case mũndũ ĩtha nangeleilwe naĩ, kana ngetha ĩna offendie mũndũ, I'm very sorry. Na nĩngũsyoka nasyo nĩ ndaminĩa. Kũu namba one nasya, in case ngetha ĩna offendie mũndũ, kana ngetha nangeleilwe naĩ, nĩnasya nĩ sorry. Kĩla ĩnaisye kana Ũkambanĩ w'onthe twĩ malondu maseo vyũ. Lakini malondu asu onthe maĩtye kyaũ? Ndongoi. Ĩĩ nĩnaneenie. Na nĩnakwatĩa ĩla mũsemo wa Kĩsũngũ wasya atĩlĩlĩ, one lion leading 1,000 sheep can win a battle. Kwĩyaũ? Kũu kĩla vaa ithyĩ tũkosete ta andũ ma Ũkambanĩ, malondu nĩ maseo matũngĩanĩ onthe, lakini makosete o kyaũ? Mũnyambũ ũmwe ũkera o matongosya. Na navĩndũkĩa ngavana ala manaivu namea, ethe ninyu ndongoi sya Ũkambanĩ mũilyĩ vaa, na ũla angĩ mate vaa, endai mwĩkale nthĩ mũtũnenge kyaũ? Mũnyambũ ũmwe ũtũtongoesye. Kũu ketha kyu kĩnaelewe naĩ, I'm very sorry, lakini nĩnaminĩa au. Aya, no, nĩ Na nĩkyo ona vena unity ĩsu tũte nayo. Number two, vakũlwa Ngunga running mate wao kana asya ĩ, Mawanzo nĩwaelesya vaa very well. Wa Azimio. Wa Azimio. Asya kana kĩla mũndũ w'onthe atie mũlimani kwĩkata kũmantha running mate. However, kĩkavyo ka statement kamwe kaumie katika mũnuka wa SKM. Na ũmũnthĩ ũũ no nĩw'aa kambĩkio naĩ nũndũ ĩla waisye, ndindia mũno kwĩtha nĩ running wa mũndũ malelĩ kana atatũ. Ũmũnthĩ ũũ kwakwa keka Raila na Kalonzo makwatanĩte, o ũmwe akatw'ĩka mũnene na ũla ũngĩ aitw'ĩka running mate. Na yu tũsyaĩtye tũkatũsyaisye katĩka ila siasa tũkũkũna sya science na kyaũ sya Musalia Mudavadi na SKM. Ũmũnthĩ tũkaisye wĩthĩa Raila na SKM, Raila no tawe more senior. Kwoou, tũkesa, kekai twĩsa ĩkala nthĩ tũkasya ũmũnthĩ ũũ SKM adeputize mũndũ wĩ Raila, na twĩlika Azimioni, Akamba twĩtha twĩ mbee. Nũndũ number one, nake Raila adeputize SKM. Ndweke na mũndũ wetu kĩla, nũndũ kĩla important papa nĩ kwĩtha serikalĩ. Nĩ kwĩtha serikalĩnĩ. Na kĩndũ nũndũ kĩla Ngunga ũtaendee, nũndũ watũsisya yu, ve ngelekany'o nzeo mũno ya community ta kũya ngalĩko sya Meru. Mayesa either na president kana deputy. Ĩndĩ nĩmethaa na myanya serikalĩnĩ. Ũmũnthĩ ũũ nĩ ve kĩndũ naandĩkĩa andũ, ve kĩndũ naandĩka vandũ na nasya ĩ, the best example ya kwĩtha serikalĩnĩ ti kwĩtha wĩ president. Nĩ kwĩtha andũ makwĩtha serikali. Na nĩnengana example ĩsu ya Meru na ya Kisii. Ameru methĩĩtwe me serikalĩnĩ ya Kibaki, ya Uhuru, ya kĩla three na four presidents, Ameru maethwa nza. Ũkaisya Kisii, vaa ũkaisya role ĩla kũnawa nĩ Nyachae, na ĩla ĩkwendwa na Matiang'i, Akisii me serikalĩnĩ vyũ, na maĩtye presidency. Ona ũkathi vaa ũkaisya ĩla kũnawa na mũndũ wa Tetu, na ĩla kũnawa nĩ Nyaga, Aembu mayalika serikali, nĩ kabaĩ kanini mũno, lakini methaa serikalĩnĩ. Lakini ithyĩ vaa kwitũ, wĩa witũ nĩ kũ-channel presidential candidates, presidential candidates, presidential candidates. Nũseo twasye kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Kalonzo akaswallow pride na Nyie maoni makwa metha me atĩlĩlĩ, whichever way twaĩle kwĩka vaa Ũkambanĩ kwitũ tũkalika serikalĩnĩ. Either tũkakwata kĩvĩla, it is better. Lakini tũkaisya tũkethĩa tũkeka masavu, na ũndũ masavu meoka makesya vaa twĩvika vaa tũkambĩa, ithyĩ tũkaeka kuĩa Musalia Mudavadi. Ũmũnthĩ nĩnenda ũkũlya ũkũlyo, ũmwe nĩngwenda nzũngĩwa aĩ mũndũ. We Musalia Mudavadi 23rd akasya nathi ũndai, vo wekwata vo. Ũyu Musalia Mudavadi ĩ, kauyu as we talk now, UDA, OKA is the mercy of two people. UDA is the mercy of Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ANC leader Musalia Mudavadi. Wathi kũ Kalonzo nĩwaisye nũkũthi presidency, tiw'o? Nake Musalia Mudavadi vaa akasya nae motw'ĩka president yu mũndũ nĩnathi UDA kana nĩnathi Azimio, vo pekwata. Are we going to put this tribe in a limbo ya kwetela kĩndũ tũtesĩ nũndũ twĩenda mũndũ ũmwe atw'ĩke mũnene? Kĩla twenda Ũkambanĩ, tũmanthĩwe na ndongoi maitũ ũndũ tũũlika serikalĩnĩ. Okay. Ũmũnthĩ ũũ, keka twĩneenasya maparastatal tũũngamĩe 20, na twĩna cabinet positions itatũ, na twĩna ma PS 10, na twĩna ma head of ma board, ma chairman ma 30, na twĩna ma, twĩtha twĩneena twĩ serikalĩ. Ĩ, nũndũ twĩneena twĩ na CS. Twĩna CS na twĩna PS na twĩna Ũla wĩthaa vo nĩ Monica Juma ĩndĩ, nĩ Juma ĩndĩ. Ona Ngilu nengĩtio governor, na ndasyĩtwe Makueni, akatwa Mbone, kũmũtala na mũndũ wa Makueni. Tũmũtala na mũndũ wa Kitui, ti ũnenge. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ kana position ĩla yosiwe Yatta, na nĩneena ũu, na ndiĩthukĩĩw'a nesa nĩ kana aũme ala masukumĩte, ala mona mũkũthĩe Kalonzo makamũsukuma, akamũsukuma, akaũtwaa Yatta, na akokĩla akasya wone presidency. Aũme asu maikwenda Kalonzo atw'ĩke president. Menda mose ivĩla. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa Wiper ina ivĩla 27 kana 30 parliament, lakini Kalonzo ndevo. Nenge twĩka kwata nenge. Na tũtw'ĩke tribal. Tũtw'ĩke tribal twatw'ĩka. Twose ma MCA onthe, na twose ma MP, na twose ma governor, lakini Kalonzo ndũkũkũmĩla va, nũndũ nakwĩa it is at the mercy of ANC. Twaĩle ũmanya tũkamanya ũmũnthĩ ũũ Kalonzo keka nĩw'anie na Azimio tũkalika vu na tũilika, wĩse ĩthĩa ithyonthe twĩ kĩndũnĩ, okay, twĩna ma MP, twĩna ma PS, na twĩna kyaũ, na twĩ serikalĩnĩ. Aya. Lakini position ĩla twenda osa, okay, twĩ serikalĩnĩ. Wĩmina. Yes. Nĩ mũvea Ngunga. Mheshimiwa Maanzo, nĩwe waene nthĩ. Nĩkwate ve ĩkũlyo wakũlw'a. Tiw'o? Ve kĩndũ wakũlw'a, ĩ, kwa songea. Kũlya ĩngĩ. Kũlya ta, summarize. Ndiũlikane mũsyaĩĩsya wĩva. Anyway. Nĩtũsisya yĩngĩ. Ĩ, lakini no nĩwete generally kyu kyawetwa ĩ Ngunga. Ĩkũlyo nĩ ya mũna. Wĩsĩ, Biblia yasya andũ maa nĩ kwa ũmanyi. Ũw'o wa ũw'o yu, vala twĩ Kenya, na no ũseo andũ kĩmaketha mesĩ ũu, kũtĩ mũndũ yu ũseũvya silikalĩ ate na Akamba. Ũ Ruto ndaseũvya, no Raila ndaseũvya. Na ona vakatw'ĩka Musalia nĩwathi kũla kwĩ Ruto, andũ aingĩ ma Musalia mamasyoka vaa ve Raila. Maithi ku kwĩ Ruto, kana makaanĩla katĩ. Kwoou vatĩnthwa ve na kĩndũ kĩnene menthwa maneekaa. Ruto mwene ona akosa Musalia, ndethwa anongela kula mbingĩ mũno, ona vala kĩla kula nĩ mata. Kwoou kĩla kĩtumaa andũ maseũvya serikali, na nengĩ negotiations niendee, vai, onake Raila mwene anaisya work in progress. Yu, no mpaka twambe ũvinyĩanĩa namo nesa. Na nzĩa ĩmwe ya kũvinyĩanĩa namo nĩ kũthi nginya mwiso. Nũndũ wathi nginya mwiso, vakavalũka kana vavĩte mũndũ. Na kuma vau, nĩvo ĩndĩ andũ meĩkala nthĩ maeleanwa. Run off, eh? Ĩ, kwondũ wou, na ndwĩsa ũnegotiate serikali ũte na ma MP ala maũkũnĩa kula. Yu ũmũnthĩ kĩla Raila wĩna Uhuru, Uhuru, serikali yake ndĩendeea ate na ma MP ma Raila. Vai mũswada wake ũvĩtaa, budget ndĩvĩtaa, ĩsu silikalĩ ĩkĩta ũvingwa. Kwoou Raila e vau yu akwatĩĩe silikalĩ ya Uhuru. Na kĩu nĩkyo kĩtumĩte matuma ndũũ, nũndũ ũmũnthĩ makataanĩsya. Vai mũswada ona ũmwe wa Uhuru ũvĩta mbunge, na vaintha budget ine silikalĩ ndĩendeea. Okay. Kwondũ ũu ma MP na me vata mũno katika kĩndũ kyonthe ũkesa kwĩka. Na Akamba maeke kwĩvũthya. Akamba mbee tũkwete kũandĩkĩthya yu kula. Keka twĩea ngewa tũandĩkĩthĩtye kula milioni 3. Andũ aa yu nĩw'a bwana Ngunga aivũthya Kalonzo na Mũtũa na Kĩvwana. Kĩvũthya kĩĩ me nakyo, pinza ũsu w'onthe matũnge vaya maandĩkĩthye kula. Ai, ĩsu statement nthũku ya kwasya tũvũthya mũtwi wetu, ũu tũkwasya. Nakũlya kula no wamba ũsũngĩa ũkambĩa, we Musalia Mudavadi aũke akasya ĩ, ndipoi. What will be the scenario? No wamba ũsũngĩa yu ngamanya. Akethwa atevo nĩnasũngĩa nasya, kĩĩ kĩndũ kĩtelemya. Twĩ na Musalia na tũte nake. Kĩtumi nĩ kyaũ? Na kyu nokyo kĩ na thĩna mũnini vaa katĩ kao, kana nĩkyo tũendee na ũneena na Mount Kenya Unity Forum. Nĩweew'a mũndũ ũla wasya ĩ, nĩweew'a mũndũ ũla wasya Kalonzo plus Martha Karua. Mũndũ katika andũ aa me atatũ, na no mpaka mew'ane, ethwa na Raila mew'ane Central Tioso, ethwa nĩ Ruto mew'ane Central Tioso, ethwa na Kalonzo mew'ane Central Tioso. Ukweli wa kwamba nĩ kana running mate wa OKA kana wa Kalonzo yu, ndenthe ũmwe wa ũme asu angĩ. Kwa Kalonzo nĩ flag bearer wa OKA. Lazima nenge kũve kĩndũ kĩngĩ. No wĩsĩ kana ANC, ĩla wongamĩte, ĩla Musalia Mudavadi wongamĩte president 2017. No wĩsĩ kana running mate umĩte Central etawa Kioni. Mr. Kioni. Na ũnasyoka ona Kioni onatwĩka ona mũka ndamũkũnĩa kula. Ona mũka ndamũkũnĩa. Kĩu nĩkyaendie kotini. Kwatĩa vau. Yes, Doctor Mulinge. Pe kĩndũ kĩmwe, yaani, kĩthĩĩtwe nye mwenyewe kĩinzaanĩsya. Nĩ, na yu yonanasya kana ũndũ democracy in Africa, kana in our country ĩtaaĩana nũndũ no lasima wĩse kwĩthĩa the president ũla wasakũa nĩ Ũkesa kwĩthĩa nĩ, ya no, ekana asya atĩrĩ, nĩ lasima twĩthĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ kana the national government ete development kwitũ. Ĩsu nĩ failure ĩmwe ya top leadership. Nũndũ ĩla watw'ĩka president ũmũnthĩ ũsu, Uhuru ti president wa in national kana globally, ndonekaa ta president wa Ekũyũ. Ethĩwe nĩ president wa Kenya. Na ĩla tũkwĩana tũkũkũvikĩa kũmanya namina kũsakũa kwĩthĩwa nĩ president, nĩ represent country yonthe, na etha nĩ national cake, ngĩmĩaa nesa. Na kĩu nokyo nye kwĩana takwa, nũndũ kwĩanana na ũndũ nĩsilasya na ũndũ nonaa, tũyaaĩsa ũkwata president ũndũ ũtonya kwasya is a nationalist president. You know, that is what you're talking about is the ideal situation. Yes. But that's the ideal situation. Yes. It's not the situation on the ground. Yes. Yu nakwa, ekana makũtavya ũkĩndũ na manzo no kũtavya. Ona development ũsiasya, o ũndũ kula ikũnĩtwe, no lazima. No lazima. Nũndũ ĩ, ndũthi wose andũ maũkũnĩa kula vaya, no osa langi mama kwĩkisio matwae develop. No mpaka kĩende, isu nĩ natural. Okay, endeea, Doctor Mulinge. Yes. Yu, okay, isu ĩthĩtwe na isu nĩ ĩkũlyo ĩmwe ya andũ aingĩ methaa maikũlya. No lasima wĩse kwĩthĩa ĩ, no lasima wĩse kwĩthĩa yu nĩtwĩyendeesya kwa mũndũ. Kwa yu etha nĩ Akamba, nũndũ nĩneewie andũ angĩ mayasya Akamba twatw'ĩkie andũ ma kusũĩsya andũ ĩleve. Nĩwĩsĩ twaendaa kũketha kaawa, na twaketha kaawa mũndũ ũla mũtulu, kaawa wake nĩw'o wesaa kusũĩsya ũla usĩsye. Kũu twatw'ĩkie andũ tũu. Na nokesa kwĩthĩa development ndĩkatũvikĩa. Nũndũ wa kwĩsa ĩthĩa twĩ, ĩno issue ĩno ya kwĩsa kwĩthĩa tũiĩ nthĩnĩ wa government nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩisa, nye mwenyewe takwa kĩthĩĩtwe kĩisa, no lasima wĩse kwĩthĩa nĩ president atonya kwĩthĩwa e national, atokesa kwĩthĩa nĩwamanya kana nĩwanyuvwa. Okay. Na amina kũnyuvwa ũyĩsa ĩthĩa, yani development nĩ spread out kwa kĩla vandũ, na nĩkyo ũkesa kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ tũkwĩsa kwĩthĩa kĩla kabila ĩkwenda kũtw'ĩka president, yenda kũtw'ĩka president nũndũ tũyaaĩsa kwĩthĩwa na a nationalist. Yenda ũtw'ĩka president nĩ kenda ĩkusye etha nĩ maendeeo ngalĩko ya kwoo kwa nĩkyo kĩtumi ũkwona kĩla andũ onthe mayenda kwĩkathĩa methe me kyaũ, me ũtongoinĩ. Me atongoi ma Kenya. Nũndũ wathima vandũ ta Tanzania, Tanzania twaĩ na, Nyerere ndauma from a big tribe. Lakini a unite country, na wĩsa ĩthĩa country ĩsu nĩ ĩmwe yatw'ĩka ĩmwe. Kĩla kyatwanangie Kenya ĩno yitũ, tũyaaĩsa kũkwata since independence, tũyaaĩsa kũkwata president ũtonya kũunite tribes syonthe ikew'a nye, I'm not superior kũvĩtũka tribe ĩna. Okay. Na ĩndĩ nĩ mũvea Doctor Mulinge, nĩkwatĩ nĩwaelesya nesa vau, na nĩwamina point yaku nesa. Okay. Mheshimiwa Maanzo, nenda tũsyoke ivaa nthĩnĩ wa ĩlembeta yetu ya Ũkamba, twĩneene ĩũlũ wa ngwatanĩo. Na o tondũ asyaĩĩsya amwe makwasya nĩ kana thĩna wĩthaa wĩ atongoi. Nĩtũnonie mbũmbano ila inatwaiwe. Ũmbano ũmwe ũnaĩ vaa Masaku People's Park, Machakos Convention Center, waete vamwe magavana elĩ. Na gavana wa Kitui ndanavika vo, nĩneew'a nũnatũmaniwe ndanavika vo, ĩndĩ vanaĩ gavana wa Masaku Mutua, Mheshimiwa Mutua na Mheshimiwa Kibwana wa vaa Makueni. Ũmbano, o mũthenya ũsu, atongoi amwe ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ Senator Kĩĩo na Senator Junior na Senator Kavindu na ayumbe kauta matwaisye ũmbano va kũya Karen. Namo mavikĩa na kwasya kana ũmbano ũsu onaw'o mo mewĩsĩ, mawona kũu mĩtandaonĩ, na nĩ ũmbano ũmbanĩtwe wa kũdimini Kalonzo. Aya, ĩyo kwĩ ũmbano mũnene mũno wa kyama kya Wiper wĩ vaya Yatta. Na yu ĩkũlyo yũka ĩ, ndongoi ino nĩkĩ isembete, kĩla ũmwe asembete ngalĩko ĩ na ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, na wonany'a visa mo vaaya nza nthĩnĩ wa mbaĩ ino ingĩ, na tũlilikana kĩvĩla kya ũsumbĩ ti kĩvĩla kya region ĩmwe ta Ũkamba peke yake. Ũkamba ũyĩtonya wĩ w'oka. Ketha Ũkamba atongoi aa nĩmothi ngalĩko ĩĩ, angĩ maithi ngalĩko ĩĩ, kwa ngelekany'o nĩ mbũmbano isu nanengane. Nĩ wonany'o mwaũ, nĩ visa mwaũ wĩ vaaya nza, nĩ visa mũseo kweli, Mheshimiwa Maanzo? Kĩla kĩnaendeeie nũndũ nĩnakĩatĩĩe. Andũ ala manaumĩte Makueni makoka wũmbanonĩ ũũ, manangũnĩie simũ mambĩa, "Tatiwa vaa na tete tikiti, tũtũmĩe mbesa twĩnũke." Wũmbano nambie ũselewa, waia andũ. Na ĩla ũnaaia andũ, Mũtũa anasya athũkũmi make monthe masembe wũmbanonĩ vamwe na masapota make ala kidogo me vaa Masaku. Na wasisya ona ũmbano wĩna woo, wĩna chuki. Ũkethĩa ana andũ mateanĩe mena woo, na ũtongoi ndũkwenda mũndũ wĩna woo. Nĩkyo wonaa saa ingĩ Ruto ena woo mwingĩ mũno. Mũtũa ena machungu mũno. Kĩvutha ena machungu. Na nĩ maki. Mbivilia ĩkwenda andũ ala angĩ ũndũ wĩyendete. Na ndũkethwa na thĩna. Ũsu nĩw'o mwĩao ũla mũnene. Kwoou, mo manoombanĩte vaya mesĩ, meekĩa wũmbano mũnene kwĩthĩe na nĩmanya. Kĩeleelo kya andũ asu kĩnaĩ kũnyaĩĩkya Akamba. Na nĩkyo Mheshimiwa Ngilu ũtaneeivo, nĩnaneenie nake. Kĩeleelo kya andũ asu kĩnaĩ kũnyaĩĩkya Akamba. Na woni wa Ngilu ti kũnyaĩĩkya Akamba. Na nũndũ andũ asu monthe no manesie ũneena na Mheshimiwa Kalonzo. Weethukĩĩsya measya, ona natangasie masya, "Twĩenda wũmbano na Mheshimiwa Kalonzo ũũngamĩwe nĩ atongoi ma makanisa." Sawa, Mheshimiwa Kalonzo anaisye etai wũmbano. Na kenda kĩla mũndũ okeneenea asye thĩna wake nĩ mwaũ. Nũndũ ona ndwĩtĩkĩla ũtongoew'a naku ndwĩ mũndũ ũtongosya. Ũkweli wa ũkweli. Mũtũa ndatw'ĩka president yu. Kĩvutha ndatw'ĩka president yu. Na me Azimio, kũla kwĩ Raila, nake ndatw'ĩka president. Maendete va? Raila atena Kalonzo, kana atakwatene na andũ angĩ, na nye mwene nũnaneenie nakwa o Saturday, Friday. O Raila. O Raila mwene. Angũnĩa simũ. Angũlya nĩ kyaũ kĩĩ kĩendee Ũkamba, twaya ngonge wambĩa kĩndũ kĩla kĩeleelo kĩla kĩnene. Ithyonthe twaĩlĩte ũthũkũma ĩmwe. Na weethĩa nũndũ twĩ simũnĩ ndienda ũmũlilikany'a kĩla tweew'anie nake. Kana nĩwandĩkĩte kana e mũvĩtu na te mũvĩtu, akasavoti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tujaribu ngalĩko ĩsu. Yu kwoou Raila Odinga ũmũnthĩ ũseo wake we, kĩla ũtavasya Nzaluo nĩkyo syĩkaa. Akasya nĩwekalaa, nĩwalilikanaa, na kũvikĩa vau vavikĩtwe, nĩwakwata Mheshimiwa Kalonzo kw'oko. Nake Mheshimiwa Kalonzo nĩose running mate va Central, nĩw'o, now'o mosa ũsumbĩ. Okay. Manza, saa ii Ruto e mbee, saa ii ndiũlea Ruto e mbee, ikakũnwa ũmũnthĩ nĩwe ũsumbĩka. Nũndũ andũ monthe ma Central Kenya mena Ruto. Ĩ, na atĩ wasya na nũndũ ĩvatiele myei Raila ndena kula Central. Na aitũ nĩtĩendee ũlika ku nengĩ ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo ndatinda Meru. Ona ũnĩ. Na ũnĩ ndekwĩmba Meru. Yes. Na tĩina ĩla one, twĩna forum, Mount Kenya Unity Forum. Ĩsu nĩ nene vyũ nũndũ nĩyo yĩ Speaker Muturi. Okay. Nĩyo yĩ Martha Karua. Na ĩna, nĩyo yĩ andũ ala, na ĩna Kabogo. Ĩ, Mheshimiwa, nenda kũkũlya ĩ, kavinda kala mũnaendie vaya nthĩnĩ wa State House, na mwakomana na Raila, mwakomana na Uhuru. Nĩ wonany'o kana nũndũ wasya Raila no kũnie simũ mwaneena ĩmwe asya kana vata nĩ mũthũkũme yĩmwe, ĩndĩ nũneũmũlikany'a kana kĩla mũndũ aete ngewa ya ati. Yĩ kũlyo nĩ, Mheshimiwa kidogo. Yĩ kũlyo nĩ, no wĩthĩwe pena kĩndũ kĩvithĩtwe mũvithĩte mũtenda umĩlya, ĩndĩ nĩkyo kĩendee na kuua ikoni, wĩse ĩthĩa nĩmwakwatana na Azimio ta kyama kya Wiper, nĩmwalika nthĩnĩ wa Azimio. Ithyĩ twĩsa ũkwatana na Azimio o ũndũnĩ ũmwe. Raila Odinga aĩtye Kalonzo tosha. Na kĩu nĩkĩrayumĩlile kwa State House. Tũkĩendeea na ũthũkũma mbola. Ethwa Raila Odinga ndakasya Kalonzo tosha, ũvoo wake nĩwathela, ũsumbĩ wake nĩũmenemenete keli ũvalesi, ndũkawona nthĩ. Okay. Ũsumbĩ wa Raila ndũkawona nthĩ, nginya ĩla ũkasya Kalonzo tosha. Aya, eka Ngunga ve kĩndũ kwenda ũnene ĩũlũ wa point ĩsu. Kwenda weta ĩũlũ wa, nĩsĩ kĩla sina nena Malonzo, Malonzo. Na ũne ũmbanonĩ wa magavana. Ninye nĩ thabo ndũ naivo na bozu nĩ naivo, ndũ naivo. Uwa mazabu wa nĩ naivo. No, no. Wa mĩkola. Wa State House na ona wona ũthi kuumanga Kalonzo ta mũndũ wa kĩvũthya. Wa ũmbano e vau nai mũseo nũndũ ĩ. Asya mũna wa kũvalany'a. Mbona mwĩvũthya ikyo, ino mũvũtha na zingi. Mbona wake, mbona yake. Mbona mwĩvũthya ikyo, vai mũndũ vũthasya ũngĩ. O difference in opinion. Kyo ti kĩvũthya. Na no mpaka mũndũ akatenda kĩla kyake ikatwĩke kyaũ. Nasya, we need a leader. Ũkamba twenda leadership. Ndinavũthya ũla ũkwĩtwa kĩongozi. Nake ndasya, it's my opinion. We mean by leader. Na kĩla Maanzo wale na kĩseo nĩ kwasya kana nĩtũnaisye vuvu nthĩnĩ. Nũndũ pena problem, nĩtwa identify problem ya unity Ũkambanĩ. Nĩ kava twĩte elders yonthe, na twĩta ma especially matongoi nĩ makanisa onthe. Mekalye ndongo icio Ũkamba syonthe. Nũndũ naisye ĩ. For example, Kalũki nĩwaũngamĩtwe president. Mũtua nũkwasya nũkwĩtyo president. Mũndũ wĩ Kĩvatha nũkwĩtyo nĩkyo president. Na mũndũ wĩ Kalonzo nũkwĩtyo president. Ũkaitya katika mbaĩ syonthe sya Kenya, Ũkambanĩ, nithyĩ tumĩtye andũ ala meĩtye ma president aingĩ mũno vyũ. Na vai mũndũ ũthi vaasa e weka, ti ũw'o? Twasya no twĩkalye andũ aa onthe, makatũngĩanĩwa, makavuvĩwa mwaki. Ona the vau kyumwa kĩima, makwa makoka kĩongozi va. That was the aim of that meeting. Meeting ĩsu nĩ mũndũ navũthasya. Na twekale ũu twasya, na kĩla kĩngĩ tũnaisye vu twenda, kĩla kĩnanewe vu nĩ development. Twasya, we are underdeveloped, nũndũ tũyĩ ĩmwe. Na tũikwenda siasa sya ũkũna kĩthũi sya kwasya, "Ninye mũseo, ninye mũnene, kana ninye nĩsĩ mũno." Twĩkale nthĩ. Na Kĩvũtha nũnaneenie vu asya, twĩthe twĩ anene, tũi negotiate kĩndũ kĩĩ kya leadership, twĩthe twĩ anene. Vai mũndũ mũnene kwĩ ũngĩ. That was the aim of that meeting. Aya, okay. Aya, yu kĩla wa, sorry. Kĩla wa ngwenda ũweta, nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda ũweta nĩ kana yu tũlee na twĩtĩkĩle, na ĩmwonie Thĩka ĩyo, Kiambu. Andũ ala me Thĩka ĩyo, nũndũ meũmbanĩtw'e, na asu ti andũ maĩvĩka mbesa. Na tũnaĩ vaa Kasarani kwa Azimio. Na nĩmwonie Makueni, asu ti andũ mombanw'a nũndũ wa kũĩva mbesa. Na andũ ala ma level ĩla yĩvu ti andũ kũĩva mbesa, yu vau nĩvo andũ ala maivu mokĩte kwĩthukĩĩsya. Nĩkĩ Ruto wĩ mbee? Twĩkĩtwe ye, vai opinion poll, vai data, data. Twĩkĩta mbonena, Ruto alikile Mount Kenya o, na katika trend ĩla ĩlikĩte na Raila. Ũmũnthĩ ũũ Raila aendee yu, na nũndũ, o nũndũ wene, ĩyo, by the way, nĩatĩe mino. Nĩwĩsĩ natĩe mĩkutano ĩngĩ naisye, yu ĩyo mũkutano ũla wĩ trendĩte mũno vyũ. Nũyo wa Thĩka, ti wa Yatta. Ona nĩ watĩe nĩ live nĩmanthaa link kũu mino nae mo, wona FB nĩsyo wona newsini. Kwoou kĩla ngwasya nĩ kana, twetekele na tũilea na wĩsĩ nĩ zone na syĩndũ twĩsya kwĩyendeesya ithi ngoonĩ. While the truth nĩwenekee, kĩw'ũ nĩũya lakini ndwenda ũweta. Okay. Raila mbee. Na Kĩkũyũ, na aendea Kĩkũyũ ndũendee yu. Echovoice akĩthengeeka. Ũmũnthĩ ũũ kwĩ Meru nĩ sawa. Lakini angũtavya Mũmeru ndaaĩsa ĩthwa akũnĩte kula yake independent of Gema. Na Gema ĩcontrol the numbers are numbers sya Kĩkũyũ. Mũmeru ethaa serikalini, na eke o serikalini Mwĩkũyũ. Kwoou to me, nĩ kava ũkathi Mwĩkũyũ, Mwĩkũyũ nĩwe ũkũinfluence Mũmeru, Mũmeru nda influence Mwĩkũyũ in terms of politics. Kũu ndambũka ya, nĩ nĩasya nĩ nzeo, lakini keka yĩ paathi aka focus paa twĩĩthĩka. Yes. No tũkwĩsa ũka vo. Ati nayo Aya, okay. Ati nayo thĩka. There are two ways. Kuma katĩ wendete kwĩthĩa vaa Kĩkũyũ, ũkathi wendete Meru, ũkĩtwa kama ndwendete mbu. Lakini kwambĩa vaa ũkĩtũ, wĩthĩa kwove mosie. Tũnaĩthĩka, tũnaĩ na ũmbano mũnene. Mũnaĩthĩka. Twendete Thĩka kelĩ. Aya, mwanya wenyu nĩwathela yu, Mheshimiwa Maanzo na Mheshimiwa Ngunga. Nĩ mwanya wa Doctor Mũlinge. Doctor Mũlinge, twĩnene nĩwamethukĩĩsya ĩũlũ wa mbũmbano isu ilĩ. Na ĩkũlyo ĩsu yakwa nĩĩkũlĩtye. Nĩ visa mwaũ ũkwonany'a vaaya ĩũlũ, mbaĩ ya Mũkamba, vaaya nza, twĩtwaa visa myaũ? Kavinda kala kwetwa ũmbano ũno, na nangĩ mayĩtawa o vaa. Mũlinge? Yu, I think nĩtwaĩlĩle kwĩtĩkĩla tũkasya kana nĩtwaĩtye ngwatanĩo, especially taisya andũ ma kawaida asu maina thĩna. Ndongoi ii sitũ ve kĩndũ kĩmwe maĩlĩle kũmanya kana vate ngwatanĩo vai vandũ maendete. Na kũeka kũvũthany'a mũndũ akoneka, okay, akoneka akavũthaw'a. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, I think, kĩtonya kũtũvalũkya mũno ithyĩ Akamba. Na ethĩwa Mũkamba ĩtũũthi kũ succeed, na wĩse kwĩthĩa nĩtwaũngama, wĩse ĩthĩa ve vandũ tũtonya kũneena tũkĩwera, no lasima some of our leaders, kana leaders ala me vovo, maswallow their pride. Na mayũka masya atĩlĩlĩ, for the sake of the Kamba nation, let us unite. No lasima tũkovikia nũndũ ĩ, ngĩkwoti maandĩko ma Mbivilia yaĩtye lĩlĩ, nũndũ ũseo na wĩ mũyo wĩana ata ĩla ana-a-asa mekala ĩmwe na ngwatanĩo. Yes. Vau nĩvo Ngai wĩka ata? Ũkomandĩa blessings. Na yu twesi ona Mũkamba isyala ĩ, kyaa kĩmwe kĩyũkaa ĩta? Kĩyũanda. Kĩyũanda. Kwoou vate ngwatanĩo ĩno yĩ vovo, kĩla mũndũ ambĩa kwasya atĩlĩlĩ, nye eka ĩthi UDA, amanthe survival yake, eka ĩthi Azimio, nĩmanthe survival yake. At the end of the day, paaya, ĩ kula yamina ũvikwa, we will appear there weak nation. Nĩngĩ ethĩwa tũkĩtasya Maanzo ekwa Oka ĩ. Azimio. Tũkĩtasya e Azimio ĩ. Na esu ti ngelekany'o, esu nĩw'o. Na ũsu nĩw'o ĩ. Na yu ĩ kula sya Na Mũthama e UDA. Na Mũthama e UDA. Okay, yu ĩvinda yu ya kula. Okay, okay, yu, at the end of the day, yu mesa kũvika. Yes. Mesosakũa, tũketasye masakũa, Ngunga wasakũa kwĩthĩwa we Mavoko, wĩna Azimio. Azimio. Naku wasakũa wĩna Senator Makueni. Senator Makueni, wĩ kĩndũ kĩngĩ. Na Oka. Nake kĩo wa nini, aisakũe na kyama kĩngĩ. Yes. We are going there as a weak, even though it is democracy. Democracy. Aha. Nĩ mũvea mũno Mũlinge. Na ĩndĩ imbĩtĩkĩlĩtwe twambe ũthi vala ve mwene nthĩ ĩngĩ. Sawa. Nũndũ nĩ aingĩ mũno maendee na ũtũma. Ngaũnenga simũ ĩ motũmani ala me vaa. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea mũno asyaĩĩsya na ethukĩĩsya kwondũ wa wendo wenyu. Na ĩndĩ lilikana kana nĩ ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kameme kala keũyu ka wasya, na kala kalikĩla ĩlembeta ya Ũkamba na kalika ĩmwe kwa ĩmwe kendee na kwĩkinyĩĩa vyũ. Lilikana ve ilungu mbingĩ mũno, ve kĩlungu kĩtawa Tũathimwe, wĩtawa nĩ Mwambo wa Ngozi, kana Robert Mũtũnga, ve kĩlungu kĩtawa Kasyũlya Ngove, wĩ nake MC Toto, na Male Roba, ve kĩlungu kĩtawa Ndumbuli, kelĩtu ka Makueni, ve kĩlungu kĩngĩ kĩtawa Voovya Nyai, ve kĩlungu kĩngĩ kĩtawa Nĩ Kyavya Ngwatĩlo, ve kĩlungu kĩngĩ kĩtawa Reggae Mania, ve kĩlungu kya Ngũnũ, maũndũ ma wendo, wĩthaa na kelĩtu ketawa Star, kana Anne Mũtheu. Na ĩndĩ ve kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, kĩla kĩendee o yuyu, wĩthaa nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na nĩ mũvea wĩ mwanya mũno, o tondũ ũkwona kĩonĩ kwaku nũkwonw'a ilungu sitũ ũndũ silye sya radio. Na kwa ĩvinda ya mbee, nĩmũnoonie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩlungu kĩtawa Kwambata Kwambata, nthĩnĩ wa kameme ka redio na TV. Kyu kĩaĩ kĩkaingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩmwe kwa ĩmwe redionĩ na TV-nĩ, live band. Ĩyo tũneena mũndũ wĩtawa Sanita, kĩlungu kĩnakwetwe nĩwe mũndũ wĩ Peter Maunda, kana Star Kĩvĩsĩ na DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya kwondũ wa ndea no tũkwata kw'oko. Yu nĩenda ũsisya maũtũmani menyu, na andũ ma simũ, tafadhali, yu nĩenda kwosa simũ. Namina ũsoma maũtũmani, nĩosa simũ na ngũsya maũtũmani ma YouTube, na ngũsya maũtũmani ma 23915. Nũndũ twaneena o mũno, eka tũnenge mwene nthĩ ĩvuso nake wĩsĩthĩa ata nĩwaneena. Kwoou, wĩkũna simũ, tafadhali theesya wasya wa TV, nĩ kenda twĩw'ane. Eka twambĩĩe na mũndũ wĩ vano ũkwĩtwa Nicodemus Mĩsyĩli, asya mũtongoi wa Kamba nĩ Kalonzo, Ngunga ekana na ũndũ wa mana. Ehe. Miki Kyalo, never wait Raila to say Kalonzo tosha. The two horses are Raila na Ruto. Kalonzo amechelewa sana, even Kalonzo is confused where to go. He can't go to Ruto as vice, even kwa Raila, but akubali kuwa mtu wa mkono. But Erastus warn all these leaders wenye wanasema nobody is allowed to campaign in their area. E.g. Ruto in Embakasi East was stoned by goons. The cause of that was Babu Owino. So what about akienda kwa Ruto home kuomba kura, atafanya the same? So let's everyone move kila kona, cause kuna free movement. If this is going to happen, we'll go back to 2013, 2017. Na ĩndĩ maũndũ ma ithokoo, nasoma ũtũmani ũsu nũndũ nĩ ũtũmani wĩna maũndũ o maseo si ũkũneenea. Maũndũ ma ithokoo ti maũndũ maseo, kwoou ene nthĩ o nenyu ninyu mũtũmĩawa kũlwa nduthi. Kĩu kyekĩka Jacaranda, no ene nthĩ, no ĩthĩa kwona Akamba kw'o, na ti kĩndũ kĩseo. Aya, ũno easya, Manzo nĩwaneena, vai silikalĩ ĩseũvw'a Mũkamba vate Mũkamba. Sheri, sheri. Ehe. Nake ũno ũngĩ ayasya, Ngunga ĩndĩ nĩkĩ ũũvũthya Kalonzo? Ndĩsĩ Ngunga evũthya Kalonzo ata. Deacon Ndaka yasya, Erastus ndavĩsye Manzo Ruto ena Akamba mũno, na tafadhali me Kalonzo moke UDA tene tene ndakese kwasya eũka ũtw'ĩka mũndũ wa moko. Aha, mũwa mũthi UDA. Patrick Kĩtukũ, nenda ũsoma maũtũmani, mwendee na ũkũna simũ. Patrick Kĩtukũ yasya, Ndaka, o vaa ve UDA vai kĩndũ. Aha. Nake ũno yasya, oka to the world, Tony Maweje. Ona ngũkĩla ũtũmani waku, manya ũtũmĩte savalĩ mbingĩ, andũ nĩ aingĩ nenda kũĩka atĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩnasoma, o, atũmani, asyaĩĩsya ala ndanasoma maũtũmani moo. Wachangala Mwaniki asya, congrats to Doctor Mũlinge, ũkũnĩte syĩndũ nesa. Ehe. Mũtinda wa Isaka yasya, mũtongoi mũseo nĩ ũla ũngamĩte e weka, atekwatya coalition, nĩkwĩthĩwa coalition ĩvulanasya andũ ala athũku na aseo vamwe mavetange mũndũ ũmwe mũseo. Oo, ũsu yasya, mũtongoi mũseo ti ũla wĩ nthĩnĩ wa coalition, ũla wĩyũngamĩtye. Ngunga, please, kwa kũlya Manzo ĩkũlyo yĩu ĩngĩ. Musalia na Wetangula mathi UDA, nĩtwĩsĩ Gideon vala ve Uhuru evo, Kalonzo witũ akeeka ata? Woka, woka kũũ kwĩ ene nthĩ, nusu yĩ UDA. Ĩndĩ nĩ ĩkũlyo we wokũlya Manzo. Na eka twambe osa simũ, eka twambe osa simũ yu. Nũndũ andũ nĩ aingĩ mũno ala maendee na ũtũma ũtũmanini, ala maendee na ũkũna simũ. Nakwĩa namba ya simũ kwa andũ ma radio nĩ 0115 862 950, 0115 862950, na ĩla ĩngĩ nĩ 0753986233, 0753986233. Kũna simũ, ndavya wĩtawa ata, wendee kwĩthukĩĩsya kana kwĩloela Mũtongoi FM na TV wĩ ngalĩko yĩva. Simũ nĩ yaũ ya mbee? Aha, twose simũ. Hello? Hello, Mũtongoi TV. Twĩneena na ũyongela wasya. Hello, Mũtongoi TV. Kanini ũsu ndiũmwĩw'a. Hello? Twose simũ ĩngĩ, twose simũ ĩngĩ. Wakũna simũ neena. Hello? Mister Kĩlũku. Ĩĩ, watinda ata? Nesa vyũ. Ĩĩ, twĩneena naũ? Nambasya Joshua kuma Kitui. Ongelanga wasya tafadhali. Nambasya Joshua kuma Kitui. Ĩĩ, Joshua. Ĩĩ, nenda ũkũlya atongoi asu. Suppose ngwatanĩo ya OKA ndĩsa kũ work out. What could be the possible way out ya Kalonzo? Endelea. Ĩĩ, yu. Okay, okay. Nĩkwatia ũtũmani waku nĩwavika. Haya, twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ kanini. Hello? Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena naũ? Ĩndĩ ko mũkomie? Ena. Ya, ye, twĩnakoma. Aya, ete wasya vyũ. Nongethesya atumĩa asu mevu mũno. Maketheka. Twaketheka. Twaketheka. Ĩĩ, nĩ Molly kuma ma. Ĩĩ. Ĩndĩ ko wathi? Aya. Iwe. Ve kĩndũ kĩo vaa kĩtĩongelea. Aiye, ndinathi, nĩvo. Ende, ende. Yu vaa Makueni nĩamba ũtũnga vu ve maanzo. Ũkwetwa ĩthukĩĩsya TV-nĩ. Kalonzo nũtũtwaĩte o nesa. Myaka ĩsu yĩvo nĩtũkalĩte nake vala ve. Hello? Aya, kanini tafadhali mũndũ we ĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tila twose ũngĩ. Twĩ na saa sya kwananga. Hello, Mũtongoi. Aya, ambe ũngamĩlya vu, andũ ma simũ nĩmaete tavia nthũku, na ti ũseo. Nĩkwĩwa wakũna simũ theesya wasya wa TV, kana ũnyivye wasya wa radio nĩ kenda twĩw'ane. Nengĩ, ũũ ti mwaka mweũ, na tũo twenda ũkũna syĩndũ naĩ. Ngunga wĩna mawoni maseo, Patricia Utawala, nende nosome maũtũmani ma 23915. Erastus Azimio nĩvo ve silikalĩ, na Akamba twaĩa vau, tũikew'ĩka vandũ. Maanzo nũkũtũkenga mũno, na nĩenda wĩmwĩta vau after election. Nicholas Mutiso nĩ Ruiru. Aha. Mheshimiwa Maanzo, eka ngũtavye wĩ waku tu Makueni, lakini thĩna waku ũlikĩte ngalĩnĩ ĩla ĩtakauma stage ya OKA. Makueni nĩ UDA, nginya mbunge, lika kwa UDA, uzoee chama yako mapema. Nĩ mwana wa Mũsembi kuma Mũkũyũnĩ Makueni. Aha. Nũtũmani wake ũsu. Kalonzo amepotea. Ndũnaweta, ndũnasya wĩtwa ata. Erastus, twete ũmwe wa ndongoi sya OKA, Wambua Mũtetezi, wenda asu anene, sawa, tũmamantha. Lakini Maanzo twĩo nake vande nthĩnĩ wa OKA. Lakini asu anene tio tũmamantha pia. Mũtwana Kĩvũtha nĩmaminie tamu syoo, kwoou meenda kwanangĩa Kalonzo. Ndũnatũtavya wĩtawa ata. Tũtavye wĩtawa ata, na wendee kwĩloela ngalĩko yĩva, kana wendee kwĩthukĩĩsya wĩva, nũndũ oyu nĩ kwĩthukĩĩsya na kwĩloela Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Atongoi aa makĩtaa ũtũchezea, waanze hao wawili, waanze hao wawili wako hapo, let them swallow their pride and be in one camp. Mwĩ wa mwĩ elĩ, Ngunga na Maanzo, mũswallow your pride na mwĩlika vandũ vamwe. Aya. Ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ. Kana nĩsoma soma maũtũmani angĩ elĩ atatũ, na nĩenda ũsisya ngalĩko ya YouTube, namo measya ata. Hi, ni bosi, ni bosi six hapa kwa Katwanya. Oh, sisi hapa kwa Katwanya. We, ai, tafadhali. Katwanya. Kĩla wandĩkĩte vau mbee yu, ko kĩũsomeka. Yandĩka nesa tafadhali. If Ruto takes Mudavadi as deputy, all Mount Kenya will walk away from UDA automatically. Anyone from UDA will go to OKA. Mount Kenya is a woolly behind Kalonzo. Kenya is safe and peaceful in Kalonzo's hands. Aya, ndũnatavya etawa ata. Kana nĩsome maũtũmani angĩ atatũ, nĩkenda nĩsome ma YouTube. YouTube ngwĩe nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. OKA tosha na Kalonzo mbee, serikali yoosie Raila nĩ kana ndakakwatane na Ruto. Maekanange Kenya nũndũ, mena vinya kĩla woo, na nengĩ Kalonzo ndeetuve na ĩna, oo, ndeetuve nĩ kĩoko kuma Kyanzavi. Aya, ũngĩ easya, Mũtongoi FM yĩ sawa nĩ Mũnyoki Ngovi kuma Kitui Kabati. O vaa Dolos mũtũkwete manyuo akimwa. Aya, ũsu ambĩa ngalĩko ĩsu Mũtongoi FM ĩkweti kabisa. Na ĩndĩ ala ma Mũtongoi FM, mwĩtũma ndavye mwende ngalĩko ĩsu nzeve ĩkwetwe ata. Na maũndũ mailyĩ ata? Kalonzo akwatane na Ruto maseũvye silikalĩ kwĩ tene kwa Raila vai mwanya wake nĩ Davis ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ asu nĩ maũtũmani menyu ngalĩko sya 23115. Eka nĩsie nayo YouTube mwĩasya ata, nũndũ ngalĩko ya YouTube mesaa kũteta mũno, mayasya kana nĩmatiaa ĩtina. Eka twambĩĩe na mũndũ wĩ vano ũkwĩtwa Ilovi ĩkwatya nesa vyũ. Shadrack Mwendwa Mũtie, Wiper at long last will be in opposition. Aya, ũsu nĩ Shadrack. Ndavĩsye Manzo aeke kwa Bush Honorable Ngunga vai vandũ Mheshimiwa Ngunga waavũthya Kalonzo, no ĩmwĩa vaaya Makueni, ndavatema ũkũ kwĩna ngũmbaũ Patrick Mbau Malika. Matavye UDA nĩvo ve ũũnĩko. Ũsu etwa Meshack Kioko. Ehe, nake Mũsyoki Maithya asya Manzo ũmũnthĩ weta ũw'o UDA yĩ mbee. Manzo nĩ mũĩ mũno, tavya Manzo asukume Raila abake Kalonzo nĩ kana twĩw'ane. Benjamin Muya nake asya kiongozi wetu ni Kalonzo, au wengine ni kutugawanya. Aya, Ezekiel Mutungi, nasoma ũtũmani waku. Sara Kilonzo, Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla ũtongoesye, ũtũtongoesye ithyĩ ta Akamba angĩ no mĩnuka meokũna. Sara Kilonzo. Aya, Mũsyoki Maithya, Bosco, tavya Ngunga aekane na Akamba nũndũ we ndũna, wasya nũndũ we ends. Ndũnamini ũtũmani waku. Ĩno nĩ ngalĩko ya YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Kalonzo wĩ mũthokye UDA, wĩkĩwe ngovia ya UDA nĩ Senator Muthama. Cyrus Makau. Aya, Josephat Mwangangi, Akamba tũthi kwa Ruto, ona mweekata kĩvĩla kya nĩ kya Ruto 2022 mpaka State House, vate ngalali ona sya ngewa. Nake mũndũ KE asya, Manzo anaongea ukweli, Raila bila coalition hayuko, na muulize kama Kalonzo anaweza join UDA. Andũ aingĩ measya Kalonzo ajoin UDA, Manzo no ũsũngĩa kĩu. Manzo, kindly tell your boss to join Azimio. Ũsu etawa William Kisamwa. Nake mũndũ ũkwĩtwa Noah Sane asya Kalonzo plus Karua tosha. 8 plus 2 is equals to 10 million strong. Kwanza ũsu wako na masabu ambe. Aya. Ruto hadi State House without no doubt for political parties a bill they were paid to pass the bill. Keep it Kenya nĩ yasyu, yasya akina Manzo nĩmo naiviwe mwavĩtũkĩthya political amendment bill 2021. Robert, Mumo Robert yasya, Erastus kwa Lilia wone ũndũ Manzo ũkathĩwe vau, vaa ũmanye vala Ũkamba ũũngamĩle. Na ĩndĩ yasya nthĩnĩ wa YouTube vaa andũ aingĩ meũkathĩĩvyo Manzo. We yasya andũ aingĩ meũngamĩte ngalĩko sya Wiper. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, nendo Zolanda nasoma ũtũmani wake ta Benedict Mũthenya, asya, tũikwenda ĩtinga, twĩenda mũvĩsĩ. Kwanza kya Makueni nĩ kĩthelu. Manzo, Senator, Mutula, Governor. Haya, nĩmwĩthukĩĩsya. Asu nĩ ene nthĩ maneena wasya woo kwĩanana na kĩlungu ũndũ kĩendee na ũndũ tũendee na kũkũna syĩndũ vaa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Eka twambĩĩe vala ve Ngunga. Iwe. Ngunga ve na maũndũ elĩ atatũ. Kwanza kĩndũ kĩla kĩũnzitwa vu mũno nĩ UDA tu, ĩtiwe Kalonzo athĩtwa nthĩnĩ. Akamba no twamba ĩtĩkana na kana UDA ndĩ Ũkambanĩ. Tũkamba ũneenea syĩndũ ila ingĩ. Na ndisĩ kana Manzo twĩ ĩmwe vau. Kyama kyu kya UDA. Ati kĩĩ Ũkamba, nĩkĩ? Kĩna mũseneta Mũthama evo. Na jui, ndongo syonthe sya Ũkambanĩ Kalonzo evo. Ve mũndũ wĩ Mũtũa, ve Kĩvũtha Kĩbwana, ve Ngilũ. Asu ti elected. Kalonzo tiwe Wiper leader, na angĩ onthe ti elected. Mbona vai ũmwe wĩ UDA-nĩ? Andũ aya maumie UDA idea va? Kwĩna elected akina Mũnyaka. Aje, asu tenge jua ta vaa yũlũ, elections sya vaa yũlũ. Mũthama. Yu, kyama kyu kĩetie thĩna nũndũ yu ketwĩka ĩ, Kalonzo ajoin UDA. Kalonzo no join UDA na Kalonzo nũtangasie msimamo wake asya e katika OKA. Na kĩla nguwa mũyo kĩsonendwa vu ĩngĩ nĩ kana Kalonzo akakomana na Raila nĩ ma form president. Ti nĩ ma form the government. Kĩu nĩ kĩende nesa mũno. Ti vave kũlya kũlwa nĩ mwĩthukĩĩsya ũmwe asya ĩ. Suppose oka ndĩvo SKM Way out yake nĩ yĩva? Na ye wekũlw'e Maanzo. Ndio kitu kwa ndio ngwenda Maanzo. Maanzo, ndiye na Malonzo atũsũngĩe yu. Nũkũsũngĩa. Nũndũ ona yĩkũlyo nakwa nakũlya, suppose Musalia Matukũ 23rd akasya kĩvo vekwata tyo nengi. Na nengi tũyethukĩsye maoni ma mwene nthĩ, na ti ma w'o, na ti maoni me kĩla mũndũ me ngoonĩ yake, tiw'o nengi. Na ndienda mũndũ ũla wawasya, mwene nthĩ ũla wasya Maanzo eko tũ intimidate va, aitwa twĩthawa parliament. Of course, andũ mesĩ twĩ parliament, nĩvo tũendete. Kwoou tũ debate nesa. Twĩsĩ kana tũthi parliament, nake athi senate, yu nĩ thandi mu advise ũndũ parliament yaisye. Okay. Aya, katũthi vala ve Mheshimiwa Maanzo. Maanzo, kĩu ene nthĩ ingĩ mekũlya, Mudavadi na Weta, makasya kana mo mathi UDA, Kalonzo atielwa va? Makasya nĩmathi UDA, thĩna no ũmwe. Na kĩu nokyo nenda mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya asisye mũno. Na nĩkyo kĩemete kĩla mũtongoi. Kĩla kĩtumĩte yu UDA yĩthwa yĩ na vinya saa ii, nũndũ kũvikĩa ũmũnthĩ andũ ma Central Kenya aingĩ mũno mena Ruto. Nĩkĩ mena Ruto? Nũndũ matikwenda ũtongoi wa Raila Odinga. Kwoou makakwata yu kwa ngelekany'o Raila akasya, akauma we mwene, akatw'ĩka nĩwathi retirement ena Uhuru. Na yasya Kalonzo tosha. Mũndũ ũla ũngĩ wĩ vakuvĩ vyũ, andũ ma Central Kenya matonya kũthi kũloĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na nĩkyo twaisye, andũ aa monthe, yoethwa no Oka, yoethwa no Azimio, yoethwa nĩ UDA, no mpaka ĩthwe na running mate kuma Central Kenya, ethwa nĩmeenda kũendeea kwĩkala na namba syoo. Okay. Kwoou Mheshimiwa Oka ndĩna choice, eka kũmantha running mate Central Kenya. Yĩtĩkĩlane yonthe, yasya nĩtwamantha running. Ngoja. Aya, nayo Azimio, ODM, nũndũ kũi kĩndũ kĩtawa Azimio. Nayo ODM ndĩna choice, eka kũyũmantha running mate Central Kenya. Na vile vile, Ruto nake ndena choice. Na nũnoonie kĩveti kĩmwe kĩ vinya mũno kĩtawa Ngirichi. Kĩkola UDA na kĩkathama nakyo mbũa mathangũ na kĩnambĩa mĩtoka na kyathama na kyathi kwĩkyo senator. Kyathi kwĩkyo ngavana. Ngavana. Ngavana kĩvyake. Na weethĩa yu nĩvamanyĩkana kĩveti kĩĩ kyo kĩkatw'ĩka ngavana. Kwoou Waingũrũ ena UDA akethwa na thĩna vau. Na nũndũ neenaa namo, aingĩ nĩmanakĩie kĩu. Nũndũ nomination nĩsyo iminaa kyama. Nũndũ mũno mwathi nomination, mwananga nomination. Ona nthani sya UDA. Na vaaya mũiete candidate syonthe ila iteendekana andũ. Kyama kyu nĩkyathela. Kwoou maũndũ me bado. Nĩkũlya andũ methwe na wũmĩĩsyo o vanini, nũndũ tũkwete kũua, yu ngima nĩyambĩa ũnyunga. Mweteele vyũ nĩ Aya. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩle ngũtile nũndũ andũ aingĩ, ngũsĩ sya mĩtandaonĩ, aingĩ ndikala o mĩtandaonĩ. Andũ aingĩ nĩw'e mayasya kana Oka mombana kũmbany'a wũmbano ũla ũngĩ. They meet to plan another meeting. Andũ aingĩ nĩmethĩtwe menena kĩu. Ĩndĩ kĩu nĩ out of the nini. Nĩwaneenea nomination. Ve kĩndũ waneenea kya nomination. Na nĩenda tũke vaa kwitũ Ũkamba. Twambĩĩkana na vaa ĩũlũ yu. Na twĩosa ngelekany'o Makueni. Ĩyo ũmbanonĩ wa vaya Yatta, kĩndũ kĩu nĩkĩyumĩlile ĩũlũ wa ngavana wa Makueni. Na ĩndĩ ũmũnthĩ, o nthĩnĩ wa mĩtandao, tweekĩa kĩndũ kĩu nthĩnĩ wa mĩtandao, noonie ene nthĩ ingĩ mai react, mayasya nĩkĩ, etha nĩ maũndũ ma nomination, etha nĩ Professor Kaloki, Mutula Junior, na ũla ũngĩ ũkwenda kĩvĩla, methi nthĩnĩ wa nomination, na vekatĩte kwendeew'a ũmwe. Na ĩkũlyo ĩngĩ yũka, Mheshimiwa Maanzo, ĩ, nomination syĩndũ sya mũthemba ũyũ. Ndũkwona syĩndũ sya mũthemba ũyũ ta itonya ũlulutĩkya kyama, ũkesa ĩthĩa kyama kĩĩ kya Wiper kĩĩ na vinya ta vau tene, nũndũ wa syĩndũ ta ino sya mũthũngũlũlo wa syama? Nomination ilulutĩkasya syama syonthe. Na nomination syĩkawa kũndũ kũtatũ, ona IEBC nĩmananenganie guideline ĩsu. Nĩmũtonya kwĩw'ana ta kyama, candidates ikew'ana. Ikasya consensus. Makeka consensus. Yu nĩkyo ũnew'a Mheshimiwa Kalonzo ayasya nũnũenda ũkomana na Mutula na Kaloki. Makathi makakomana katika ũmbano ũsu na matĩw'ana. Yu, vaĩasya kũthi nomination. Ũu nĩwĩkawa ona ODM nĩyĩkaa ũu. Vala vateneew'anwa, nĩw'o ĩndĩ mũseũvasya nominations. Andũ makathi kũsindanĩa kũya. Na ũla waetwe na andũ ala aingĩ ainengwa tikiti, aithi atiũngama. Kwoou wathi katika nomination, nĩwĩthwaa wĩsĩ nũtonya ũsinda kana ũkaũla. Nyie naendie nomination na Mheshimiwa Kĩilũ. Na andũ nĩmonaa ndwĩvalũkya Kĩilũ. Ndũkatate kũithamĩa kyama kĩngĩ nasya nditie kyama kĩla naseũvisye. Tathi ndangoma na Mheshimiwa Kĩilũ na namũvalũkya na kula 2000 katika nomination. Na ĩla twesie kũna main election, bado namũvalũkilye na kula 2000. Na ĩla nesie ũngama ĩngĩ nake namũtia na kula 50,000. Yu kwondũ ũu, no mpaka ũkethĩa we ũngamĩte kyama kĩngĩ, yu atia Wiper na athi namũtia bado na kula mbingĩ. Kwondũ ũu, no mpaka ndũkakĩe nomination, ũkĩtaa kwĩvanga. Noithi nomination, noĩtia andũ kula, entha wĩkw'o, nũkũnĩwa kula mbingĩ. Kwoou ve na nzĩa ilĩ, either Mheshimiwa Kaloki na Mheshimiwa Mutula mekale. Kĩla twaisye katika Wiper, mũndũ aeke kũkengana tikiti wĩ mũvuko. Vati mũndũ ona ũmwe ũnengetwe tikiti wĩ mũvuko. Na ethĩwa ve mũndũ ũkwasya nĩmũnenge tikiti, mũndũ ũsu nĩ kĩng'ei na aĩlĩte ĩthwa yela. Nũndũ tikiti bado ndwauma kwa Wiper. Onaku ũkathi nomination. Onakwa ngathi nomination. Ala angĩ mekwenda kũũngama Senate, ala maũngamĩte namo kwa Wiper, nũndũ andũ no mekwĩyumĩlya. Ala moka kwa Wiper tũkai nomination. Ala makũngamaa syama ingĩ, tũkethĩana vaa ve mwene nthĩ. Ũmũnthĩ tambĩĩsya wĩa Mũkũyũnĩ. Na noona andũ mena mũyo, na ũu nĩw'o andũ ma Makueni matindaa. Nĩmo manambĩie nĩingetie Senate. Keka nĩ tisyo kya MP ndivalũka. Lakini nakwa, nũndũ andũ mambĩa. Kĩ no valũka, eh? Aiye, ndivalũka. Lakini nũndũ mambĩie atĩ kwenda Senate, no mpaka wĩke kĩla ene nthĩ mekwenda. Ĩĩ. Ĩndĩ mwĩkĩe solo kana Mheshimiwa Manzo nĩ wakili. Etha e wakili. Keka twende kwa comment kidogo ba, nenda kwa vala ve bwana Mulinge, iso ndio ũneenie. Lakini no comment kidogo. Enda wenda, Mulinge ũmesya wa ĩno. Tava kwitũ Masaku yu ve thĩna. Ve ngũmbaũ syũngamĩte. Nao nĩ ngwĩa mũyo nengĩ, o ũndũ Manzo wathi Senate ĩ. Ndatia mũndũ ũngĩ nake Makau naisye tũkwĩtye gavana andie vaa nthĩ nengĩ. Lakini vaa Masaku ve ngũmbaũ syũngamĩte syĩ na kaũ. Ve mũndũ wĩ Makau, Elias Mutemba. Tiw'o? Nĩwe current MP wa kyaũ? Mavoko. Mavoko. Na ve Wavinya. Madam Wavinya epo, very strong woman who has been asking for this seat myaka 10 mĩthelu. Mwĩĩtu ũla weetaw'a nĩ Wavinya kula ena myaka 25, yu ena 35 nĩ mwĩtĩng'a kĩveti. Tiw'o? Haya, ve Florence Mwangangi. Speaker. Inya Mercy. Mwangangi. Nĩ mũlũmu. Tiw'o? Ve deputy governor wa vaa Masaku, wĩtawa Maleti. Maleti. Tiw'o nengĩ Engineer Maleti. Na ve Waitola wĩkĩe banners, vaa tũnyaze wĩne na ingĩ. Na ve Charles, na ve Charles Kilonzo. Na ve Charles Kilonzo. Ũla nĩ mũndũũme nĩwavĩtie. Na ve na wakili James nĩwavĩtie kĩvĩla e independent. Aũngama na waĩvale kya mũndũũme nthĩ aũngama kyaũ. Na ve Chatha, Chatha nĩ mwana wa kũ mitandaoni. No nĩnatie, anayo meeting isu itũ ya magavana vaya. Anayo vo. Aya, yu point ya Wiper. Katika vaa, yu vaa, Manzo naweza ve thĩna, naweza Masaku ve thĩna, nĩ mwezi ũngĩ kya. Pena kaũ. Pena kaũ nũndũ katika mũndũ ĩ Makau, my brother, na ve Madam Wavinya, na ve Madam Suluhu, vai wetha thĩna. Na nũndũ we need one person. Kyama kĩtonya osa mũndũ ĩva. Mwaeli na nandũ a strong mũno tũkavia aku. Vau ve thĩna, ve kĩzungumuti, va Masaku. Okay. Na tũikwenda fallout. No, Waita ti mchezo. Nake Waita nĩwe ũtwataĩte serikali ya Kenya. Nake Waita nĩ wenge wake, ndiye no komenye nĩ weta andũ asu atatũ nĩ mũndũ thũkũma. Ona nayo chamani, mũno mũno, mũno mũno asu me chamani cha Wiper. Okay, Bwana Mulinge, nĩwethukĩĩsya mwene nthĩ na wethukĩĩsya atongoi ano ĩũlũ wa kĩu twavikia na kwĩtha twĩneenea kya kana oka, kana Mudavadi akasya we nĩwathi, nĩwekata, nĩwosa kona nĩwathi United Democratic Alliance. Kana Azimio. Kana Azimio, kwendana na Ngunga. Mheshimiwa Kalonzo atiĩlwa va? Manzo nĩwatũelesya. Yu ve thĩna ũmwe ngwona. Kwĩa nũndũ Manzo amina kwasya. UDA yĩmantha running mate Central. Ruto, mũngĩ Azimio yĩ look running mate va? Oka. Central. Oka na yĩ look Central. Central. Yu, yĩmini yu, mũngĩ, yu, ndikwona Mudavadi totonya kũthi UDA akethĩwa ate running mate. Yu yĩmini kana Ruto nĩwaasya ila vote yava, nũndũ o Central makethĩwa mate vice president, mate running mate. Of course, mew'a ĩmaasya. Yu kwoou, nokyo ngwĩkala ngona kweli Mudavadi nũtonya kũthi, na Ruto nũtonya kwosa Mudavadi ta running mate wake. Ta running mate, ena interest na investĩte mũno nthĩnĩ wa Central. Monthe maumĩte Rift Valley. Na onthe maumĩte Rift Valley. You see, yu kwoou vau nĩngwona ĩ, mũngĩ mũndũ kwĩtwa Mudavadi. At the end of the day, according to me, nũndũ akatw'ĩka nĩwathi kwa UDA. Kwa UDA, ethĩwa i seek for running mate. Ruto ndamũdeclare kwĩthĩwa e president, kana ndamũdeclare atosha. Okay, yuyu ĩ. Yuyu kĩla ngwona at the end of the day, Mudavadi nũtonya kwĩsothi solo. Nĩ kwa. Na vau nĩvo ũkoka kwaya. Nũtonya kwĩtya ũsumbĩ weka. Nũtonya kwĩtya ũsumbĩ weka. Lakini we akosa ina Kalonzo itwatiwa va. Yu na yu nũkwona, yu na yu nũndũ yu nake aketha, yu naye Kalonzo Musyoka witũ. Oka kũma, yu akaoswa nĩ UDA, vaiĩ vandũ vangĩ Kalonzo witũ ũtonya kũthi ateo Azimio. Na netela we wete Azimio, na ngũkũlye. Nake ndasya nĩ ngũthi ona nĩ weka. Nake, etha ti ũwe. 2010, na athi Azimio 2007 nĩweetisye e weka. Yu makathi, namba itatũ. Yu akathi, yu akekũu akathi e weka. Ruto akisinda saa 4. Ti Azimio. Nĩ Ruto. Yu ndũkwona yu akathi Azimio, akathi e weka. Akathi ethie weka. Nake Mudavadi ayasya ethie weka. Onthe kĩndũ kyu kyonthe. No vongo. Vai question nona vandũ ĩtuma kana Ruto asinda kĩvĩla kĩĩ kana makũtavya. Number one, Musalia Mudavadi ũmũnthĩ akathi katika ka UDA nĩwapotea. Nũndũ kũlingana na Maanzo, desire ya UDA nĩ kwĩtha na running mate kuma Central, ti kwĩtha na running mate wa kyaũ? Wa kuma Western. Western. Na ndũkese ũlwa kana point man wa Azimio currently ti ANC, nĩ mũndũ wa Oparanya. Point man wa Western Kenya wa Azimio nĩ Oparanya. Number two, Raila nĩ so focused. Kuma vaa ĩla statement nawe twĩkĩthiwe nĩwe captain nake coach. Coach nĩ kũmũmanthĩa running mate kuma Central Kenya. A formidable running mate. Wĩw'e nesa? Yu danger ĩla yĩvo nĩ atĩĩ, OKA stands with the four principals ma OKA. Ambapo ni SKM, mũndũ Wycliffe Musalia Mudavadi, mũndũ Gideon Moi, na mũndũ Wetangula. Na ĩndĩ asu angĩ metawa Jirongo maatĩĩa, atiw'o? Ĩsu nĩyo yĩtawa OKA. Ĩla mũndũ ũmwe vaa ũkũ break, especially SKM na ANC, arusi ya andũ aa elĩ ĩkasambaratĩka, payoka. OKA ĩla yĩũngamĩte yu. Na kĩu nũwetie. Nĩkyu nĩnawetie tene. Na ngasya yu andũ aa onthe makasambaratĩka, number one, mayu fit anywhere in the formation of UDA kana Azimio, nũndũ Maanzo nĩwasya desire ya UDA na Azimio nĩ kwĩtha na running mate kuma Central, na ti ma Central. Ngunga no wĩthwe. Ona itũ ta OKA twĩoso. Aya, OKA yu ĩkaũngama, OKA ĩkaũngama yu yĩna aũme asu ana maũngamĩte. Desire yoo no kwĩtha na running mate kuma va? Central. Central. So what we are saying here, Central is formidable katika kuform serikali ile ĩngĩ, either kwa Azimio, kwa UDA, kana kwa OKA. But the question is, Ngunga ĩka kavinda kano twasye nĩ moka Azimio, makoka ta kyaũ, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Mudavadi. Mũsimamo ũla wĩvo nĩ atĩ, mũsimamo ũla wĩvo twasye nĩ atĩ, twasye OKA ndĩnasambaratika, tũikamavoye ũthũku. Twasye Musalia ndanathi na Kalonzo ndanathi me ĩmwe, tiw'o? Ũve OKA, desire nĩ kũsemba Central, tiw'o nengĩ? Nayo ya Azimio nĩ kũsemba Central. Nayo desire ya UDA nĩ kũsemba Central. In the unlikely event, I'm saying in the unlikely event, leo tunapaka twĩ ndekeni. Ndeke ĩsu ĩkavalũka, pe kamũvuko ke vava. Na ndũkalilikane, ethete ũkalilikana nengĩ. In the unlikely event, Musalia akoswa nĩ UDA. Tiw'o nengĩ? Kana Kalonzo akasya ndi, okay. In the likely event 23rd, Musalia akasya, "I am a presidential candidate." Tondũ nake SKM, Daktari SKM nũtangasie asya, "I'm a presidential candidate." Nĩsu pe stalemate. Na makekwa katila no batwĩke ama pop. Na paye mauma syũki yeu. Paye mauma syũki yeu. Then twasya UDA nĩeka, I mean, OKA nĩeka ata. Na yu meali mambio kũmantha kwĩkwatĩla ũndũ wona mũndũ avalũkĩte kĩtĩnĩ, ayĩkwatĩla nzeve ta yĩ mkava. Okay, okay. Ako, tiw'o nengĩ? Kwa hiyo asu nĩ ma, lakini kĩla Maanzo kũweta vana, which I agree, kana the three parties, the three coalitions, ya OKA na UDA, na vai mũndũ na interest ya kwosa running mate katika andũ asu, masu matie Central Kenya. Nao makasya atĩlĩlĩ, woni ũngĩ nĩ naw'o, nao makasya ĩ, okay, makasya Musalia, I'm going to be either the running mate ya Kalonzo, the kana Kalonzo. The Noka stand. Yu makaũngama ũĩ. Mayĩtha mena plan Maanzo tondũ wĩ OKA. Mwĩtha mwĩna plan ya spoil game. Spoil game nĩ atĩlĩlĩ, wĩsĩthĩa vai mũndũ Azimio na kana UDA, Ruto, mainakwatela 50. Nĩ kana 51, 50 plus 1. Malũkĩte for running, rerun ya election ĩngĩ. Ĩ, nũndũ wamwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Makau, ũla nĩ mũyumbe wa Mavoko, kĩndũ kĩu nĩwakĩneenee. Na asya kaĩ, vau nĩvo kalekelye, vau kwa runoff. Na andũ aingĩ methĩtwe mayona Doctor Mũlinga kana OKA maisye nĩmothi mpaka 11. Na nĩmatonya ũthi na makavika. Na mavika, aingĩ meona nĩmatonya kwananga ĩkyũthĩ. Makesa ĩthĩa vai ũmwe ũnakwatany'a 50 plus 1, nĩ kenda methe me kwa negotiating table. Ĩtina wa ũnyuvani me kĩnyao. Ila pact sya ĩtina wa ũnyuvani. Ĩĩ, ĩkũlyo ĩngĩ yũka ĩ, Bwana Mũlinga ĩ. Twasye etha mekwetye kĩu, na nĩ kwathi, either Azimio kana UDA. UDA, makasinda. Vathi ata? No, no, nĩngĩ yũka ĩ, that's a politics. Isu ti siasa. Mũndũ asindwa ndenũka. Kũu, ũsu nĩ ũtha mũthya wa OKA. Isu, ona Moi. Nĩkyo naisye, vate mũndũ ũseũvya serikali. Vate OKA. Ũũ Ruto ndaseũvya ate na OKA. No Raila ndaseũvya tena. Mheshimiwa ta mwĩkwetye runoff. Taoka. Nĩ takyo, nĩ kĩndũ kyu takyo ngwĩthĩwa. Runoff nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtonya kwĩthĩwa Kenya. Lakini twasya nũndũ onthe mamanthĩte running mate Central. Yu mũthenya ũla Raila osa running mate Central. Nake Ruto ayosa running mate Central. Nake Oka ĩtongoew'e nĩ Kalonzo yosa running, nũndũ mpaka andũ aa ma Oka monthe metĩkĩle tũyosa running mate Central. Nĩkyo makwete ũneena, nĩkyo mena Mount Kenya Unity Forum. Vala ve Martha Karua, ve Muturi, na ve na kyama kya DP. Kabogo. Lakini nona ve vandũ ũkosea nũndũ Kalonzo, just ask him, vau ve vandũ kwena mũkoseo kidogo. Yo jui, wasya Oka ĩtongoew'e nĩ Kalonzo ĩsisya running mate Central. Mwĩvia Musalia akakwata na Kalonzo. Aĩlĩte kwĩtĩkĩla o kwĩkala. Na juu ekalanga ata. Akoka ta kyaũ. Juu Musalia ekalanga ata. Wethukĩĩsya, nũseo ũkamanya. Ekalanga ata. Ngũtavya. Wethukĩĩsya ve syĩndũ ingĩ syĩthĩwa serikalĩnĩ. Eka ũsumbĩ no deputy. Na nĩkyo ekũyũmaĩtye mũndũ ũla ũkoka kwitũ. Onetha nũũ. Kĩvĩla kya Ministry of Finance nĩ kya Mũkũyũ. Mbesa nĩsyo. Kwoou wĩambĩĩa kũneena, wĩkale wĩsĩ, wentha nue Ruto, wentha nue Kalonzo, wentha nue Raila, kĩvĩla kya finance mbee wambe ũtũne. Mũno mũnthĩ ũkĩa kinya kĩndũ kĩmindo kĩla twĩ na, mbesa kĩla twĩ na Ruto, Rotich, na Ruto nĩkĩo na mũndũ Mũsamburu, Mborana. Ya tano. Ya tano. Aye, ya tano. Lakini yu katika negotiation ĩla yĩvo. Number one. Lakini mũndũ ethukĩĩsye akina Kuria. Ethukĩĩsye, ethukĩĩsye na nthana suju. Measya vala tũendete, entha nue Raila, wĩkale wĩsĩ kenda, Minister of Finance, mbesa situ, nĩ sitũ. Kalonzo entha nũkwona mbesa nĩ sitũ, Minister of Finance ũtũne. Ruto, ũtũne Minister of Finance. Mambĩte mavu. Na nĩkyo tũkwasya kalata kaemeva. Statement ya andũ vaa nĩ very dangerous kwa Oka. Yĩva. Ĩno wasya Musalia akekala oku. Aya, no ekale vau ta minister. Hata yu. No ende o no wĩsĩ nĩ mũndũ nĩ principal wĩna kula milioni 3 we. Na nĩ wĩsĩ ai vice president. O ũndũ mũngĩ vaisye vaa mũngĩ, senator wa Kitui waisye Kalonzo akatwĩkĩthĩtye nĩwe party leader tũikw'o. Na maũme Malala nĩ wasya kĩte Musalia kĩ kyaũ. So we can't sit here in this studio tũkaasya ũmwe. Aya. Musalia aketha tumĩte na tumi vau. Okay, okay. Vaa vena ĩkũlyo ĩvano ya Maanzo. Tavya Maanzo aeke kwĩkala nthĩnĩ wa denial. Raila ako na kura Ukambani, but Kalonzo hana kura Luo Nyanza. So far, Raila has more votes than Kalonzo in Mount Kenya. Na mwaĩtye kana Raila ona ndena kula nthĩnĩ wa Mount Kenya. Maanzo. Nĩ ũsu nĩw'o woni wake. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana. Ũsu nĩ ũw'o ũsu. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana. Maanzo anene. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana. Ona ethwa Raila akaũngama. Etũmantha nĩkĩ? Wa Raila atũmantha nĩkĩ? Atinda atũmanthĩte nĩkĩ? Nũkũmũmantha. Nũndũ ena kula mbĩanu, na syakaũngame. Ndokewe ko Kamba ũse Akamba athi. Nĩkĩ ũnũũmantha Kalonzo? Ndena magavana. Ũw'o wa magavana asu maikula mamũne. Nĩkĩ bado ona ĩla ũnookie wotanaisye, nĩnooka na ngethi sya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kitha magavana masya, ethwa Kalonzo ethũkũma na Raila, naitũ nĩtwakola. Awetete nĩ. Nĩtwauma. Kwoou ũw'o wa ũw'o nĩ kana Raila ndaseũvya serikali atena Kalonzo. Kalonzo maiseũvya serikali namo matena Ekũyũ, na Ruto nake ndaseũvya serikali. Monthe memantha Kalonzo nĩkĩ? Okay. Ethwa nde maana, ethwa Mũkamba nde maana, nĩkĩ serikali yenyu lakini mayũmantha matw'ĩkĩthye president, memũmantha mamũtw'ĩkĩthye kĩndũ, ti president. Ve kĩndũ kĩneenwe nĩ Mũlinge kya maũsũĩsya, kũsũĩsya. No ĩthe nokyo. Nĩonany'e oka nũndũ yu ona vala tũina, nĩwĩsĩ ithyĩ twĩsĩ ngoo syoo na twĩsĩ ũtukũ maendaa kũsamana nao. Lakini Maanzo ya wĩsĩ. Lakini Maanzo ya wĩsĩ. Yu ũtukũ twĩsĩ nũndũ ĩ, yu twĩsĩ, lakini kĩla ngwona, oka nĩtonya kwĩthĩwa yĩ na game, yu ya spoil game, malukĩte for running out. Ve kadi mavithĩte. No kwĩtha mavithĩte nũndũ, isipokuwa, I think, nĩ shaky kwa Mudavadi vaya kũkwata kula with Oparanya. To get even 50%. Ona njĩsĩ kana nĩ ntono. Ngili 300. Yuku, yu Musalia. Naũngamie ũsumbĩ ena ngili 300. Yu kũu kwĩ vinya mũno vyũ. Kalonzo could get something like 70% of the Kamba vote. Lakini akoka kũtw'ĩke, that is, president. Nũndũ vaa nengĩ nĩwĩsĩ yu, nũndũ vaiĩ ngwatanĩo ĩla twĩ nayo. Nũndũ wa ngwatanĩo ĩsu twĩ nayo, Kalonzo nũtonya kũ lose. Ethe twakũnĩte kula ngili 800 Akamba ĩ. Twakũnĩte kula ngili 800 ĩ. Ti ũwe nengĩ. Twasya ona 60, 70, voter turnout itwĩ Ũkambanĩ is never 70%. Ya, ona ĩla twa elections, ende. So, Yu wosa kura ila registered, na ila vota tano twakũnire 800,000 tiw'o? Yu ũkosa kĩla kĩendee na Kalonzo akaũngama vava e president. Na twĩasya ndena Musalia Mudavadi. Nũndũ va Musalia Mudavadi meana kula kyo nenge. Na twĩosa Wanjigi twona twona mona ala angĩ no tũvika kula syo. Lakini vala tũendete, ũkasya Kalonzo ũngame vaa president. Na ithi vake kwĩosa running mate. Of course, my own assumption nĩ kana running mate ũla wĩthwa na Ruto, na running mate ũla wĩthwa na Azimio, ethwa ebe kũmobilize kula mbingĩ sya kwĩ Kalonzo. Again, andũ no masiasya makasya ĩ, safari itũ yendete vana ĩthelela va. Ũmũnthĩ ũũ kĩla kĩũkitĩwa vana naisye nĩ andũ kwĩtha serikalini, kwĩtha kwĩ government. Kwĩtha wĩ Azimioni, nũndũ Azimio ĩtha na twamata 50, I can tell you. Kwĩtha tu party. Number one, Azimio yambolika vaa Ũkambanĩ, yambolika CCU, nelike Chap Chap, nelike Muungano, na ilika NARC. Isi tu twama tũna. Na tũngĩ ndesi twĩtawa PTP, vaa Ũkambanĩ syama nĩ ta yana. Aya, yĩthi vaa Njaluoni Poland, Western ĩkoleni twama twethe tũlikĩte vu na Kisii na kĩla kĩndũ tyo wene. Na ve kĩndũ vaa kĩna Western Bloc, kĩthaa kĩkwatene mũno. Ve Western Bloc ĩtawa ya Mũkisii, na mũndũ wĩ Mbaluya, na mũndũ wĩ Nzaluo. Ala metawa Luo, ala metawa Nyanza. Nyanza province yakwatanisya ũndũ ithyĩ twetawa Eastern. Twesie yani tweta Lower Eastern na Upper Eastern. Lakini bado Eastern. Yu andũ asu ma Luo Nyanza methaa makwatene ata? Nĩw'o. Na andũ ama Western Bloc methaa makwatene ata? Na Rift Valley methaa makwatene. Syonthe Kenya still is administered in the eight provinces, formation of the eight provinces. Aya. Kwoou nũona, nĩ very dangerous tũkasya tu front Kalonzo, lakini tũyonia Kalonzo numbers syuma va. Aya. Uhuru akwete 8.5 million or 8.6 million votes. Nake Raila okĩte 6.5, 6.8 thereabout. Tiw'o? Yu president ũla ũkũvĩta va Kenya, no mpaka ethe na kula milioni 9. 9 million votes, nĩsyo syo mũndũ kũlika vae comfortable. Yu na tũka force runoff, ũmũnthĩ no twĩthe na a third party, kana a third, mbalasi ya katatũ, na yemo force runoff. Ĩthũkĩla na kula 500,000, which cannot force a runoff. Okay. For example. Aya, okay, yes. Okay. Nũke vala ve Maanzo, eh? No solution ĩmwe ngũofa. Na nĩngwenda kwĩsũvana na Mũkamba nũndũ thĩna witũ mũnene, tũyosaa kula. Akamba nĩngũmea yu, mwai ũũ ũkĩte w'o. Ũnĩ, nĩ ũnĩ. Ũnĩ. Kuma ũnĩ. In fact, na Akamba ala maandĩkĩthya kula ikavika. Akamba ala mateandĩkĩthya kula matonya kũkũna kula nĩ mbee wa milioni 1 na nusu. Imagine 2 million. 2 million Akambas. Akamba yu milioni 2 makosa kula. Tĩnthwaa milioni 3, na wĩthĩa vai silikalĩ ĩseũvw'a. Ĩtevo. Kwoou nĩngũkũlya Akamba nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩendee tĩũmina ũmũnthĩ. Na ve na myei mingĩ nginya kula ikũna. Na tĩ na mwai mũima. Nĩkyo kwonie twambĩĩsya na Mheshimiwa Mutula ũmũnthĩ. Tũtũngũ ũngĩ tũkwetye, na tĩthũka Ũkamba w'onthe, tũneenete na andũ mose kula. Na kenda tũsie ĩtina wa mwai ũmwe, yo Mũkamba avika wĩana ata ũtonya ũtalwa. Nĩtonya kũlya Mũkamba kwa ndaya pyũ. Ethwa nĩwĩsĩ ndwĩ na kula. Ethwa nĩwĩsĩ no ũsũĩte kĩvanda, thi ũsisye kwa chief. Na kula isu ũneenewa nĩ Maanzo, ti sya kũkũnwa senator, kana governor, kana MP. Nginya vau ĩũlũ. Nĩ sya ũtũtwaa kwĩkala mesanĩ. Mesanĩ. Sya bargaining power. Ti sya we una kula sianĩte. Lakini twenda kula nĩ sya ũtũtwaa vatu ya kama mena kula sima milioni syao. Akamba twose. Twekewa twĩkalũse kanini. Aya, yes, nũndũ yes. Malala no tũmĩe ndeto sya kalũse kanini. Nĩwe ũkenda ũsu ũla mũnene. Nũndũ tũyĩtĩkĩla osa kula. Sawa, ũtũmanya ũsu nĩwavika na twĩmina no tũmathingĩlĩla ĩngĩ. Maanzo ve kĩndũ kĩna tũneenee vaa kwitũ Ũkamba. Na twasisya kyama kya Wiper. 2013 na 2017. Kyama kĩu kyaĩ kĩlũmu vyũ. Watata ũsisya wĩ nthĩnĩ wa kyama kĩu. Wasya na metho maku na wĩneena ũw'o, kyama kĩu kĩna command ĩla kyaĩ nayo ĩvindanĩ ĩsu. Nũndũ wasya nthĩnĩ wa, kwa ngelekany'o, ũnyuvani mũnini wa vaa Ngũũ Masũmba, kyama kya Wiper kyookie namba 3. Na kũla kũngĩ kũu, watosya kĩna command ũndũ vaĩlĩte. Na kabati kwa Mzee Mate. Nenda kũelesya atĩ, kĩla kyekĩkie Ngũũ nĩnaeleisye andũ. Mũndũ ũla wĩ maneno, 2017, aisye na kenda, nũndũ ndakwenda Wiper. Ngoja, na kenda kwenda Wiper ĩtasya, we mwene nĩwaumĩa na kenda Wiper ĩsinde. Kwoou andũ ma Ngũũ na Masũmba nĩmaneesĩ, entha vanaĩ mũndũ mũseo vyũ wa kũkwata kyama kya Wiper kĩkamesya vinya nĩ maneno. Na nyie ĩla naendie ku, andũ nĩmandavisye twĩenda maneno. Lakini na andũ aa monthe no andũ monthe ala manaĩ Ngũũ na andũ matwĩe me ungu wa Mheshimiwa Kalonzo. Kwoou vau no vandũ kyama kĩneekie makosa, na ĩtweetĩkĩlile. Yu twĩtindĩa kĩ? Maanzo nĩweetĩkĩlile vaa asya ĩ, thĩna wa Wiper. Na nĩ vaa maũndũ ana maananganisye. Asya, thĩna wa Wiper, vala kyũkaũlikĩla nĩ atĩĩ, ticket nĩ sawa nĩ wa mũndũ ũla ũtaĩle. Na ithyĩ valũkya kyama. Kyu nĩtwaneeneie vana twasiu. Lakini nenda kwasya atĩlĩlĩ, tume Ngũũ. Na tũsyoke 2017, for example. Governor Ngilu ti wa Wiper. Governor mũndũ wĩ Mũtũa ti wa Wiper. Mũnyaka, ũla umĩte Central Masaku, ti wa Wiper. Mũndũ wĩ Kilonzo Ayata apatiwe ticket ya Wiper, na apatwa, asema onga va independent, avalũkya. Mũla wa kyaũ, mũla wa Wiper. Late Kabaka senator, Wavinya aumie CCU oka Wiper. Na kava katiwe Sungula yetawa CCU na alika vu nao kavalũkya Kala. Ũla waĩ wa Wiper na kula 11,000, 11,000 votes. No kathi kwa ĩthĩa Nimrod mbaĩ yonthe nĩ ma Jubilee na kĩtambĩtũ kĩkatambũ, kĩkatambũ, kĩkatambũ. Tiw'o nengĩ? By election ii neekiwe after 2017, kyama kyaĩ kyambĩĩe kwonany'a ndalili sya kwĩthwa kĩina grip, firm grip. Na yu by election ila sineekĩtwe vaa syonthe, by election ila yavĩtie no ĩmwe ĩla ya Kĩtĩsĩ. Kĩtĩsĩ. Kwa Manzo nĩweekie bidii. Aeka ata? Ngaũtavya kĩndũ. Senator Kavindu, after kava kakw'a, vaa Mũlolongo, for example, Mavoko kwitũ, vena 118,000 registered voters, akũniwa kula 6,000. Na isu syongelilwe, ila syaĩ sya Katũkũ, andũ ala takwe nakũniwa kula nakũnia Kavindu, nũndũ ila Katũkũ wa drop it down, ndyaĩ na option. Na nĩsĩ ngavana Mũtũa wakũnie. Mavoko yĩna 118,864 registered voters, akũniwa kula 6,000. Na nĩwĩsĩ twakambĩie vaa mũno, twĩ na andũ makambĩie, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kamene, Mheshimiwa Wavinya, Mheshimiwa kĩla mũndũ nĩmakambĩte vaa Mũlolongo, vokela 6,000. Out of 118,000. Isu nĩ threshold ĩtaweteka, ona ndwĩsĩ threshold ĩva. Kĩla ngwasya ĩ. Ndikwĩthukĩĩsya ngũka, yes, ndikwĩthukĩĩsya. Wenda ũkasya kana kyama kĩu kĩna command ũndũ kĩaĩ nayo. Nĩnanengane example, nanengane examples syĩ parliament na syaw'o. Nĩ ngũnga yu kũneena kĩu. Itiw'o ngwasya yu, for example, ĩla tũnekaa senatorial by election. Tiw'o, Wiper ti kyama kyaĩle ũsumbũana na syama ingĩ. Na yu wakwata 6,000 pandũ, the biggest constituency ya Masakũ mũno yĩtawa Mavoko, tiw'o nĩngĩ? Nũndũ yĩna 118,000 registered voters, yatũ nĩ Masakũ ĩna 90,000. Nũndũ voter turnout ndyaĩle kyama kĩimobilize andũ makauma. Kwa ĩsya ĩ, kwa ĩsya mĩndũ ĩla nekĩtwa wa minoni kyama kya kazi, ve kama kamwe kĩtwa wa kyama kya kazi, vake va katũndũ kathũku mũno. Kala ka Moses Kuria. Kana etie UDA yonthe yavĩta na mĩndũ na by-election syonthe ketwa kyama kya kazi. For example, na ndwĩ no kĩndũ twenda discuss katĩ ĩla factor ya Kĩkũyũ. Nũndũ ve kyama kĩtawa kyama kya kazi kĩthũku mũno. Okay, okay. Tiw'o? Yes. Nĩnenda kwamba tũsyoke vala ve mwene nthĩ, nona masaa maitũ maendie mũno. Ĩtwĩ saa 6 nonĩtĩte ndatĩka 10. Tũkĩlany'a mũthenya ũngĩ. Steve Ngene yasya, Mheshimiwa Manzo, nomination syonthe ona sya Wiper syĩthawa na kĩvendeleo, na nokyo Kenya kwĩthĩawa na atongoi aingĩ independent anyuve come 2022 August. Ũsu etwa Steve Ngene. Nake etawa ata, Makau Kĩmwele yasya, Raila has been winning without Mount Kenya. The moment he will get 20 to 30% from Mount Kenya, Azimio will form the next government. So far, Kalonzo amepotea. He is totally misplaced. He can't win presidency under OKA or alone. He will just run for dignity. Siandĩka Kĩsũngũ. Kwoou kwĩthaa na andũ asomu mũno ĩkũmbĩ ya siasa, lakini twandĩke Kĩkamba, mũtĩsya wa Ngai, how can Kalonzo with 2 million votes be the head of Musalia who has 3 million? Manzo, ketha nuwe Musalia, ketha nuwe Musalia nĩwĩkala, sũngĩa. Manzo no sũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Na ĩndĩ ũsu etwa mũtĩsya Ngai, na anambĩe nĩ mheshimiwa ũkĩte. Ĩndĩ ũnambĩe wĩtya kĩvĩla vawe. Kalwethas. Charles Wambua, my friend Musalia hana numbers kuliko Kalonzo. Kura za Luhya huwa zinagawanywa sana. Ehe, Manzo no ũsũngĩa kĩu wakũlw'a. Mumo Robert, no sawa, lakini lile political muscles. Ũsu esũngĩa mũtĩsya wa Ngai. Asya political muscles. Asya Kalonzo ena muscles mũno ma kĩũteti kũte Mudavadi. Na ĩndĩ vaa ve na hesavu nona twekĩwa vaa. This is the game of numbers. Coast 2.2 million, Eastern 3.4 million, Northeastern 0.6 million, Nairobi 4 million, Central 3 million, Rift Valley 4.7 million, Nyanza 2.9 million, Western 2.4. Isu syĩ na ũw'o. Ndikona. Sio kieleloni. Sio kieleloni, sio. Lakini Central is 6 million. 6 million. Na Nairobi ti 4 million. Nairobi ti 4 million. 2 point something. Aya. Nairobi. Maris Gift, twĩ ĩmwe Manzo na ta tũtwa, Kalonzo tosha in Ukambani. Wazee awe amwe mota motea. Tameũtwa. Kũtwa, na tiwe kũkweta kũtea nengĩ. Kĩkamba kĩ. Ũno nake asya Manzo, vau twĩ ĩmwe Benson Mwanza. Ngũlilye Manzo kana ngewa ĩno ĩlikĩte akilinĩ sya andũ nĩ ya ũkweli kana president aetawa nĩ deep state. Nũndũ most people measya kura zetu hazinanga maana kwa kupigia president. Sam Classic. Na ũsu nĩwokĩlya ĩkũlyo ĩthĩĩtwe mũno andũ aingĩ mayĩkũlya ngewa ya deep state, kyaũ kyaũ. Kũu Manzo ĩna makũlyo elĩ mosũngĩa ĩũlũ wa deep state na ĩũlũ wa kĩu kya Kalonzo na Mudavadi ĩũlũ wa kula. Nenda ũsoma kanini ve na simũ. No nose simũ sya nũndũ nĩ mwĩwĩtĩre ngosa simũ. Andũ ma simũ. Aya, kana twamba osa simũ tiwo? Twamba ona nĩ mo behave. Aya, wĩkũna simũ theesya wasya wa TV kana ũnyivye wasya wa radio. Lilikana Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Hello? Hello? Ũsu wasemba. Hello? Hello. Ĩĩ, watinda ata? Ĩĩ, Erastus. Watinda ata, twĩneena naũ? Ũneena Mũtemi Mũlei kuma vano Kĩthũrai, lakini numĩte kaunti ya Kitui. Aha. Ĩkũlyo yakwa nenda ũkũlya wana Ngunga ĩ. Ũketha mangavana ano mokamba me atatũ matanalika kwa Azimio ĩ. We no athi kwa ĩ Azimio, no ethĩa no athi nĩkyo ũtonya kũete Akamba kwa Azimio. Aha. Kuma kwa Azimio. Kĩngĩ nĩ vano ve Mala. Aha, mũkũlye. Kalonzo twĩ vata nake, nae mũtongoi witũ, na eri kwĩthĩa mũtongoi. Kĩndũ kya mbee nenda mwamba ũmanya Mũtũa na Kĩvũtha na Ngilũ twenda ũminana nake atũkaminanĩa siti Kĩtui. Manzo, nenda mũsisye njĩa imwe mũmĩvange nesa. Nũndũ ketha no mũsisye mũkethĩa Kalonzo nĩ kũvalũka. No mũthengeanĩo na Laila, Kalonzo atw'ĩka running mate wa Laila. Then nũndũ Laila nĩ mũthee nũkũie, no tũkosisya Laila nũndũ ndakwĩthĩa campaign ĩvinda ĩngĩ. Kalonzo ethĩe endee na kwĩyaka myaka ĩsu ĩtano. Well done. Na endee na kwĩyaka akwĩthĩa na powerful nũndũ mũndũ ũla ũngĩ makethĩa mesindana nake mũndũ ta Ruto. Na Ruto mbani no tũkwona maũndũ make mendee. Isu nĩ ng'ombe ngw'ũ ya nyeni. So, okay. Manzo mũthitie nesa, wetha Kalonzo nũkũthi, ya, no ngame, anaweza simama. Mũmũkwate mbau nesa, tũ make sure ĩla 50 plus 1 ndĩo. Na tũkethĩa twĩ vandũ tũtonya kwĩtha tũkwĩelewa ta Akamba. Asante. Sawa. Kĩo kĩseo. Wakũna nesa. Yu nĩenda mwĩkũna simũ mwĩke ta ũsu. Ũsu mũndũ mũsomu ũsu. Aya, ona director wetĩkĩla. Ete ũngĩ. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. Aneni, aya. Hello. Evo kũna simũ na credit chokoa. Hello, Mũtongoi. Hello. Twaza ũsu. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena naũ? Wĩneena na Paulina kuma Embu. Yes, Embu mwĩasya ata? Nĩneena ndyasya atĩ mũndũ e maonzo masisye kũlingana na ũndũ ngwona ĩ woni yakwa. Masisye mekale nthĩ Akamba. Vamwe na Kalonzo. Masisye lainĩ wa Laila kana ĩtũlikĩla vo. Nĩkwĩthĩwa kana twasisya lainĩ ya Laila within myaka ĩngĩ ĩtano ya twamina kwĩtha twĩ vice, no tũlikĩle vo tũketha twĩ president. Aha. Ve kavũthi. Ũsu woni yakwa. Ve kashoti. Nĩ mũvea mũno. Aya, mbona ũsu wakona syĩndũ nesa? Kwanza akamakonete syĩndũ nesa mũno matukũ aa. Aya, twose ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi FM, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Yĩ, twĩneena naũ? Nena Joel. Yĩ, karibu mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. No, na kundi kwasya ai. Mũndũ ũsu kwĩtwa Ngunga ĩ. Ndũmũtavye na 07 twaĩ serikalini. Na tũya join mũndũ mbee. Kwoou, nĩko tũkasya ka tũtavoni Kalonzo. Ĩĩ. Nĩtwĩsĩ nesa kana tũkwĩtha serikali. Na ethĩa Raila nĩ mũndũ mũseo. Na nĩwendete Akamba. Oyu eka maũndũ na kũu Kĩsumo. Ĩndĩ aĩle kwĩthĩa yu akũtwĩka ũndũ tũmanya. Twĩmwe nake. Aya. Okay. Aya, twasonge kanini. Aya, wa mwisho. Hello, hello. Hello, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Hello. Twĩneena na ongelanga wasya. Nĩneena na Mũindi kuma Ilovi. Ĩĩ. Ĩĩ, nenda ũtavye Manzo ĩ. Mũtavye no iwe. Vala ngwona wĩkalo wa Mũkamba no vaa Lailani. Na mekotinda mayasya Akamba matinde matwĩkalĩtye vau oka nĩ ngitĩsĩ. Mese ambĩĩa ũtũsembethya ndatĩka ya mwiso. Maivaa o Lailani mamanthe mwanya ũla meũkwata vu na maitavya atĩ ithyonthe tũisukumanĩa vu. Na nũndũ Laila nũkũie. Kalonzo ethĩwe na mwanya wa kwĩvanga next, nĩwe ũkethĩa yakĩte nesa na akosa kĩvĩla. Asante. Thank you. Aya. Andũ mekũnaa simũ, ĩĩ, mũtheesya wasya. Twĩw'a no nesa, nĩw'o ũndũ twalika o nesa. Nyie mwĩsĩ ndi mathĩna. Ĩĩ, ona director, Madam Winnie Kanini, asya kyalika o nesa. Yani, ũneenany'a ũsu wĩ sawa. Deep six is real. Even Kalonzo mentioned it, Shadrack Mutie. Augustus Kate, deep state kũlya nĩ kyaũ? Who are composers of it? Bithi Muteti, very true, kula ona twakũna mũsumbĩ euma ĩũlũ, deep state, full stop. Ai. Ndũkĩkĩnene mũno, twambĩa vaa ve Manzo. Manzo wĩna makũlyo kauta, tiko? Kauta. Kana mbonene akia deep state. Deep state, silikalĩ mbingĩ sya ndunia yu, democracy nĩyathelile. Vokaa silikalĩ ĩla yĩvo, ĩkaseũvya mũvango, ĩkaete ũla ũkwenda. Lakini nĩvikaa ĩvinda deep state ĩkavalũkywa. Ta 2002 Kenya, deep state ya Moi nĩyavalũkilwe nũndũ mbee kwaĩ na project president. Kĩla kyaminie Uhuru ĩvinda yĩu yaĩ kwolootwa, na mwandũ makolaa na mathi. Kwoou deep state nĩ kũoverwhelm. Na nĩkyo ngwasya kũvikĩa vu yu ũmũnthĩ, deep state ya Kenya kũvikĩa ũmũnthĩ, na nĩweta kĩĩ nĩsĩ kĩthukĩĩw'e, na no deep state mbene. Nĩemetwe nĩ William Samoei Ruto. Nĩkyo nĩwe wĩ ĩũlũ vyũ central, na ii namba ii ũvĩndũka. Ona kwaendwa mala meana ta na meana na meana, bado andũ ma central, ala mathatĩte na deep state kũvikĩa vau yu, nĩmamĩvalũkĩtye kũvikĩa vau. Kwoou kĩu nĩkĩtonya ũvĩndũka kana kĩkaendeea ũu, ĩ deep state ĩkaemwa vyũ mpaka mwisho. Kwoou deep state yĩthwaa yĩ andũ ala menthwaa makwete silikalĩ, kana ala menthwaa makwete ũsumbĩ, kana ũvyũ wa ũsumbĩ. Deep state no ĩthwa yĩ army. Deep state nĩ mũno mũno permanent secretary wa interior. Interior. Yani, ũla ũkwete polisi na majeshi na syĩndũ isu. Nũndũ ona tũithi ũkũna kura syĩthwa iũngamĩwe no asikalĩ. Aya, ministry ya finance. Nũndũ asu nomo matonya ũnenga IEBC mbesa. Masya kũi registration, kũyĩthwa registration. Masya kũi mbesa, kũti mbesa. Kwoou na andũ ala menthwaa makwete serikali ũkethĩa ndi ũndũ yĩka, eka ũndũ mekwenda. Aya, nĩsyoke nasya vaa kwa Mũkamba, nĩsyo naisyo Mũkamba ndaĩlĩte ũkua ngoo. Ve kĩndũ ngwenda andũ, kĩla mũndũ alilikane ĩngĩ. Ethwa nĩ Raila, alatĩte Central, alatĩte running mate Central. Kwoou Kalonzo nĩ kyaũ kwa serikali yake? Pemini Raila akethwa atevo, ũsumbĩ ũthi Central. Aya, ethwa nĩ Raila na nĩwosie ũsumbĩ kwa ngelekany'o na Kalonzo tiwe running mate. Vai vandũ vaandĩkĩtwe, eka katiba keasya waĩlĩte ũrani kelĩ, ona mũsumbĩ wa America etĩkĩlĩtw'e arani ĩngĩ. Kwoou twambĩĩsye ũla wĩa yu Ruto ũnakwetye na kyaũ? Na Uhuru. Vau nĩvo tũsyoka. Kwoou vai vata wa Kalonzo kũthi Azimio yu. Vai vata akalike Azimio. Nũndũ ene nthĩ ingĩ mekwetye ũsukumĩtye na tiwe running mate. Vai vata akalike Azimio na tiwe running mate. Vai vata akalike kwa UDA na tiwe running mate. Vai vata akalike vandũ vonthe. Yu mbaa ĩndĩ tĩkakinyanganĩa vaa oka. Nũndũ nowe wĩna vinyanga oka. Andũ ma oka maketĩkĩlana, aya, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ witũ, running mate tũosa Martha Karua kwa ngelekany'o. Okay. Na kenda yu ũkethĩa ĩ oka yonthe nĩyathi Central ĩmwe, asu nĩmatonya kũola kula kwa Ruto. Otherwise kũvikĩĩa ũmũnthĩ, na noneteelete none kyama. Ndinamba kwona kyama. Kula sya Ruto inesa kũoleka Central. Lakini nayo oka ĩkeyũmĩĩsya. Nũndũ vokie vekala kana endwa nĩ Ruto, basi, no kĩla tũnatũa Rift Valley na Central. Okay. Endwa nĩ Azimio, nĩvetonya ĩthwa vena change, kĩvĩla nĩkyauma vanini Central. Kwoou, endwa andũ onthe mathi Central, nao mbaĩ ila ingĩ syonthe sya Kenya syĩtiwa syĩsilĩte. Ve kũlyo. Okay, Manzo, thank you, Mheshimiwa. Ngwenda Mũlinge, nũkĩte kwaku. Ngwenda ve kuona kũlyo azonge, ĩla wakũlw'a ĩ. Wekeka nĩ Musalia Mudavadi ekata. Ena 3 million akala, ve kũlyo. Nenda kwasya Musalia Mudavadi kula syoo nĩ naĩkanu. Syonthe itĩ vamwe. Nĩ naĩkanu. Ayo sile namba tu ũla wa mbende kũlyo. Ĩngĩ, twasya ũmũnthĩ vandũ vala Musalia ũtonya, kula ila yu ũtonya weta, nenda kwasya mũndũ ũla ũtembeaa nĩwĩsĩ. Andũ ala metawa Mbukusu, ala ma kyama kya kĩla kyaĩ kya Wamalwa, na ingĩ mũno na nĩ determined. Kyama kĩla kya Ford Kenya. Wasisya kyama kya ANC yu Musalia nũkwata kula milioni 1. Kwoou nĩkyo ngũkũlya Mũkamba yu vena katĩlĩsya ka. Kũlya kĩla mũndũ wĩsĩ mũima wĩ kĩvandĩ ũte kula. Akũne kula. Aosa kula. Akose kula. Na kenda tũineena ĩtina wa mwai ũmwe, tĩnthe tĩĩkũna kĩthũi tĩna kula mbingĩ. Aya, ila okay. Syĩkĩlilwe, yĩla ineetiwe yĩngĩ, tũineei kũandĩkĩthya kula. Twĩandĩkĩthye kula. Mũndũ ũnakwetye ũu. Aya, mheshimiwa. Lakini Mwĩkũyũ, Yes, laini wake ndũnatilĩkaa mũndũ wa Central Kenya. Laini wake ũnekalaa wĩ mwasa nginya laini siũvingwa. Kũu tũvingũke metho na tũyosa kula. Kũu tũvingũe metho twose kula, kũu nĩvo thĩna witũ. Masaa nĩtũmĩtũ nona saa sita syavĩtũka ndatĩka siana ũndũ. Mũlinge ve kĩndũ ũkwendaa kwasya, na nĩndai tũminũkĩlĩlye nĩ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Kĩla ngwendaa kwasya nĩ kwakwa nye ndikwona Kalonzo ta yaĩsa kũthi kwĩtĩkĩla Azimio, alike Azimio, ana kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe andũ maĩlĩle ũmanya. Maĩlĩle ũmanya kana ĩ, Kalonzo ndikwona ta wĩĩsa kũthi nthĩnĩ wa Azimio ate either e running mate. Nũndũ ethi Azimio, twĩa tũthi Azimio ate running mate, tũthi kwĩka ata? Vai ũndũ vatonyeka. Yes. Nakyo kĩla kĩngĩ, kĩla ngwona nake Mudavadi nake ndikwona atonya kũthi nthĩnĩ wa UDA kana kyama kĩngĩ ate running mate. Well, that means at the end of the day, oka nĩngwona ve likelihood mese kwasya lĩlĩ, okay, maũndũ mathũkana kĩla vandũ vonthe, tũthi tũkeke na mĩiso play ĩla spoil game. Masikĩte for run off of the election. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya na kũkũlya Mũkamba nĩ atĩlĩlĩ na nĩ twendei twose kula. That's very important. Ĩu nĩyo weapon ya Mũkamba. Etha nĩtũkwenda twĩthĩwe twĩ in the bargaining box or bargaining table. Tũthi na kula na ĩvinda nĩ 21 days ici syambĩĩa ũmũnthĩ, ti saa sita yu. Twamũke tũthi twose kula na ivandĩ ila syĩkalĩte nthĩnĩ wa machief, nĩnaĩ kwa chief ũmwe in Ũkambanĩ. Na nũndũ me I do leadership, nĩkaa maũndũ ma leadership. Ambĩa andũ vakomaa ivandĩ nithi, kwĩ ivandĩ syĩkw'o kw'o matathi kwosa. Kũu kĩla ndonya ũkũlya, especially andũ ma youth, mũika give up. Kan nthĩ ĩno nĩ yitũ, Ũkambanĩ nĩ kwenyu. Nithyĩ, ninyw'ĩ atongoi ala tweteelete kwona ũnĩ. Endai mwose kula na mũyĩyĩandĩkĩthya, osai ivandĩ vala iĩ, ĩthĩwai twĩ na laini mwingĩ, laini wa kwĩyĩandĩkĩthya, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtweethĩwa twĩ na ũito na mbakeni, tũkathi na kula 3 million. Twĩthĩwa twĩ vandũ tũtonya ũneenany'a na andũ. Doctor Mũlinge, na ĩndĩ nĩkwatĩa ũneeni ũsu nĩ mũseo, na no nĩwose ta ndeto syaku sya mũthya. Mwanzo vai, nĩnĩsĩ kĩla mwanya kya mũthya ĩ. Ve kaũndũ kamwe katiwa Mũlinge mũimũ. Yu ve andũ, na kĩu nĩtũtaviw'e nĩ IEBC yo. Ve andũ, wathamie yu, wakũnĩaa kula Ilovi na nĩwasyokie mũsyĩ kuma ĩvinda ya COVID wĩa waa. Tafadhali wĩna mwanya wa ũvĩndũa kula. Ũtwae vala wĩkũnĩa. Nũndũ yu kula ila sya mũndũ ena kĩ kula na ila ũkũna nĩ mbingĩ. Kana ũkethĩa wĩna kula na kũla wathi ũkũnĩa nĩ kũasa. Andĩkĩthya vala ũĩ. Andĩkĩthya yu, yu saa hii IEBC maisye tafadhali. Etha nĩwĩsĩ wathamie Ilovi na ndũkasyoka Ilovi. Etha wĩsĩ wathamie Mombasa ndũkasyoka kw'o. Vandũ va kula syũke kwa mana, tafadhali yu enda kwa IEBC ũvĩndũĩwe yũke mũsyĩ kana vala wĩkũnĩa. Na nũndũ na kwandĩkĩthya wĩthĩwa na kĩvandĩ, tiw'o? Na wĩthĩwa na kĩvandĩ. Na kĩvandĩ. Aya, Mũlinge, wĩminũkĩlĩlye. Ndeto ĩla ya mwisho ngwenda kũkũlya, na nĩkũlya nũndũ nĩneena na aheshimiwa elĩ vava. Matonye kũmantha mũno unity ya Mũkamba, especially in the leadership level. Matate, o ila mekalanasya malika kwĩkalya nthĩ, Mheshimiwa Maanzo, ila mwekala nthĩ, mũkaneenanasya ũndũ tũtonya kũunite ata, tũkethĩwa twĩ vamwe. Differences ikethĩwa kw'o kw'o, nĩtũtonya ethĩwa mwĩ na your ideology na your understanding ite kwĩw'ana. Lakini for the sake of Kamba Nation, ũkesa kwĩthĩa onetha twĩ na difference nyingĩ tũiũsianĩka vaya. Nũndũ ũndũ andũ moona atongoi moo mayĩka kĩndũ kyu kĩmaũmĩasya mũno. Kwoou nyie kĩla ndonya ũmũkũlya, please, ta atongoi, tatai mũtũete pamoja. Tatai o mũkwatanie vamwe, tone that unity. Nende Mũlinge nĩ mũvea mũno. Aya, Bwana Ngunga. Na comment ili itatũ na nĩ base comment nũndũ wa mwĩthukĩĩsya witũ na mũsyaĩĩsya witũ. Number one, teke mwana ũsu. Ĩĩ, nengo time. Wĩsĩ twambie twasele na kĩndũ kĩmeasya mũyo. Mpaka tũkovethie saa. Minũkĩle, minũkĩle. Yue. Nĩtwĩthukĩĩsye andũ vaa ũndũ maneenete, lakini twi need ta tũma control. No mpaka no twĩthukĩĩsye ũndũ measya. Andũ vaa nĩmawetete mũno makaweta UDA. Na twĩkese kũ assume kana UDA ndĩ Ũkambanĩ. Ayo makũnaa kula. Twĩkese assume UDA ndĩ Ũkambanĩ. Ũmũnthĩ ũũ tũikese kwasya UDA ndiũkama. Ũu andũ asu measya Kalonzo lika UDA, angĩ measya Kalonzo lika Azimio. Angĩ measya kana kĩlikĩte angĩ, angĩ mekwasya ingĩ, ndiasya vakwa, na ndiasya nĩmeũneena. Yes. Na angĩ mekwasya Kalonzo kwatĩa kyaũ, oka. Andũ asu nĩ valid, sio w'o? Ũmũnthĩ ũũ mwanzo nĩwasya kana vaya Central, Ruto e mbee mũno. Nĩtwenda ĩka opinion poll, nũndũ nakwa nĩasya Raila nũgainĩte momentum mũno mũno vyũ. Na kĩla kyũkĩte kĩsembete nĩkĩsaa ũvĩta kĩla kĩta static. Tyo w'o nengĩ? Kwoou twaka nthĩ ĩla position ya Central ya mindo, aũme asu nĩmapambanĩte. Number three, nyie nasya SKM ndavatũkĩtha katika chama isu syonthe, either Azimio kana kwĩtha kyo, nĩngĩ na mũsimamo ũla wake ũkathĩĩtye oka. Lakini kewe ya ũkũla ndia atonya ũtw'ĩka running mate wa, nĩwokĩlile asya we, he cannot, he's not stupid, kwĩtha e running mate wa mala meana. Nĩ ndio mwene. Kwoou ndienda tũi discuss kana SKM no atw'ĩke running mate wa mũndũ, nũndũ we nĩwaleile. Kwoou, tũ discuss kana SKM nũkũthi to the ballot box, tiw'o? Eũngamĩte va? Yu kĩla kĩvo nĩ ũmũnthĩ ũũ SKM akathi katika ballot box, ĩla twaĩle ĩkũlya ta mũndongo itũ Ũkamba. Na kĩthi kĩa malamĩla vaaya, Akamba nĩtwĩtha serikalini, nũndũ presidency itũ nĩyathela, how do we get in government? Okay. Kĩu nĩkyo kĩna thĩna mũno. Kwoou tũika ignore kana Ũkambanĩ ũmũnthĩ Azimio nĩ very strong. Na Kalonzo akakoma president, pe andũ makũnĩa Raila ingĩ mũno vyũ president. Na ũmũnthĩ Ruto nũnũngamĩte president, pe andũ aingĩ mũno mekũnĩa UDA president. Kwoou ĩtha tunakula ngili milioni 1, Kalonzo ndiosa milioni 1. Na ke Raila ndiosa milioni 1, na UDA ndiosa milioni 1 Ũkamba, kula isu nĩisu kũanĩka according to ũndũ andũ meona opinion ya kyaũ, kĩla mũndũ ũndũ ũkwenda. Kwoou tũikese kwa assume. Okay. No mũndũ kĩla kĩngĩ nĩ kana ĩ, yes, wĩmina. Ndimina tũika assume kana Musalia we nĩ mũaanĩku, kwenda ete milioni 2. Lakini vaa kwitũ Akamba nĩtũũnganĩte ithyonthe tũkaete milioni 1. No, no, no. Trend sya siasa nĩsyo imwe. Vaa kwitũ twĩaanĩku ũu naweta. Tũkaete o proportion ila syũka, o ũndũ Musalia ete kyaũ. Proportion ila syũka. Asante. Yes. Nĩ mũvea mũno Bwana Ngunga. Na nĩngĩ ndiminia kabisa ndikwasya nĩ mũvea mũno. Kana ndũna yes, ndeto syaku sya mũthya yu. Ndeto syakwa sya mwiso, nĩ mũvea mũno Erastus. Asante. Na Mũtongoi TV na Mũtongoi Radio nĩtwĩw'aa mũyo nĩla twoka vaa na mũno mũno ene nthĩ ala matũkosoa na makatũnenga ma idea moo. Aĩ tũkwasya vu twendete vaseo na nĩngwona siasa ici ta syĩ nzeo. Na nĩngĩ twa define opinion. Mũiko tũtwĩka naĩ tũvũthania kana iye nĩ kũ define opinion na twĩthaa tũi express. Na andũ makwa ma Mavoko no mwĩsĩ vala tũete, vu nĩvo tũendete. Na nĩtwaĩtye Mavoko ithyĩ. Ũmũnthĩ ũũ Mavoko nĩtwaĩtye. Tũkũnĩa kyama. Twĩkũnĩa mũtongoi. Twĩkũnĩa mũndũ. Ona mũndũ oka na independent, kana oka na kyama kĩva, as long as andũ nĩmaĩtye ũsu, nĩwonete ũsu nĩwe mũtongoi ila na qualities sya ũtongoi. Nĩwe ina sera ila nzeo, syo tũũkũnĩa. Kwoou ngewa ya kyama kĩthwa kĩvo nĩ very important, lakini kyama kĩseo kya form government. Lakini twĩasya ethe ve mũtongoi ũmwe ũkanewa ticket, atiwe mũtongoi ũla waĩle andũnĩ, andũ makakũnĩa ũla metha maenda. Thank you very much, may God bless you, and thank you very much for Asante. Ĩvau tũkwatĩa vau. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Nũndũ, lakini nĩngĩ kĩla kĩngĩ tũthi, kula twambĩĩe oyu nĩsyavika saa 6. Saa 12 sya kwakya. Saa 1 wa kwakya, okay, tũkakũnangĩa IEBC va Athi River. Na kĩla vandũ tũme mapingwe nĩtwenda andĩkĩthya akũni ma kula. Mheshimiwa Maanzo. Maanzo atanenete nakwa nĩenda kwasya nũseo mũno, ethukĩĩsya ala matwĩthukĩĩsya na nĩ asanda mũno vyũ nũndũ wa kũtwĩta na Mũtongoi TV pamoja radio, mwĩka wĩa mũseo, na nĩ asante nũndũ wa kũtũnenga mwanya wa kũtwĩthukĩĩsya. Asante. Nĩ mũvea mũno Doctor Mũlinge. Na naku nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Doctor Mũlinge ethaa e leadership consultant, somethasya maũndũ meũkonĩa ũtongoi. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Mheshimiwa Maanzo, kwa mĩtũkĩ vyũ twĩmine. Vyũ, na wĩthe nĩtwamina mbee nĩ mũvea kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, na ndiasya mawoni asu monthe. Twaethukĩĩsya vaa, nĩnĩvikasya livoti na no ngũvikya livoti. Ũndũ neew'a akũni ma kula maneena. Na ũndũ tũnaweta na nĩenda ũkindĩlĩla ĩngĩ na ĩngĩ kwa ndaĩa syonthe. Yes. Ethwa nĩwĩsĩ mũndũ wĩ kĩvandĩ, na ndena, na ndosete kula, mũlilikanie. Ethwa nĩwĩsĩ nĩwausũsye kĩvandĩ na kĩo kwa chief. Nũndũ machifu mena ivandĩ mbingĩ mũno. Kenya yonthe machifu mena ivandĩ millions. Tafadhali, mantha mwanya, ethwa wĩ wĩanĩ, ethwa wĩ kũasa, no nĩngĩ kũthũkũma ũte na kĩvandĩ. Ũende wose kĩvandĩ, nũndũ kĩvandĩ kĩ vata mũno. Yes. Ũthi wandĩkĩthye kula. Na kĩla kĩngĩ kya mwisho nĩ kana, kũya Makueni nĩnĩtĩkĩlile wendi wa andũ, na naũngama kĩvĩla kya senator, nĩ kenda nĩtetheesye Mutula Kilonzo, ũla etwĩe senator, aũngamĩte kĩvĩla kya governor. Na ndiasya kana ũtongoi ũsu wa andũ ma mũika nĩwendekethiw'e mũno kuma Makueni, na kwondũ ũu nĩngũkũlya andũ ma Makueni matũkwate mbau ũndũnĩ ũsu. Okay. Na kenda wĩthĩe nĩtweethwa na ngavana wa mũika wĩsĩ ũkũna maũndũ nesa, na Makueni tũthi na mbee. Asante. Thank you. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Maanzo, on that point, nĩenda o kũtũma kũla kwĩ atongoi ma Ũkamba, o ala ũkomanaa namo, kavinda kala makomana na twasye aandĩki ma maũvoo, matavye ĩthĩa nĩmaneena Kĩkamba. Nũndũ aingĩ, ndĩũweta masyĩtwa methĩĩtwe maineena Kĩsũngũ, na wĩsa ĩthĩa Akamba mayũvikĩwa nesa, na Akamba mesĩ o kameme ka mũtongoi. By the way, ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mai complain. Ĩndĩ no mũtavye mũyumba ũsu ekũneena Kĩsũngũ kingĩ, no ũneena Kĩkamba tũkew'a. Na mũndũ no Mũkamba, na okaĩtye kula Mũkamba. Mheshimiwa nĩsĩ nũvikya ũtũmani ũsu, o naku nĩsĩ nũkũvikya, naku wakoma namo. Twetha nake Mheshimiwa Daniel Kitonga Maanzo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni, asanti mũno, na twetha nake Doctor Mulinge Peter, ũla nĩ mũndũ ataalamu wa maũndũ meũkonĩa ũtongoi. Nĩtwethĩwa nake Mheshimiwa Anthony Ngunga, kana Express, nĩ wa kũya Mavoko, enda kĩvĩla kya ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndi na kĩngĩ kya kwongeleela. Kĩla kĩvo nĩ kũtũngĩa mũvea wĩ mwanya, we mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwendwa mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM kũtambany'a nakwa kwa masaa asu 2 na ndatĩka 15, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũno. Na ĩndĩ ngumaala, nenda kũlilikany'a kwa mĩtũkĩ wĩ ngalĩko sya Kĩtui, Mũtongoi FM nĩ 103.3, ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko nĩ 101.2 FM, na ĩndĩ ngalĩko sya Voi, Taita Taveta, kĩsũanĩ ya ĩtheo nĩ 102.9, nthĩnĩ wa mũtandao nĩ www.mutongoifm.co.ke. Nũkavikĩa kũthi vo na ũkavikĩa na kwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ twĩ na app Mũtongoi TV, nũmĩthĩa vo nthĩnĩ wa Play Store, na ĩndĩ wĩsa ĩthĩa nĩ wavikĩa na kũkwata maũndũ ũndũ vaĩlĩte. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kuma kwakwa nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mũseo ilungu ila syaatĩĩe, ala tũtakomaa, na ĩndĩ ala tũũkoma, twĩkoma nesa, na kula, twose ikula tafadhali. Akamba, twĩyandĩkĩthye ta akũni ma